Hono dóron na boiccón, duñri aiccón, toratori aiyóre, bore mol kala sai aiccón dua, aiyóre toratori niyot bainno. Attahiyatu lillahi wassalawatu hoite hoite assalamu alaikum hoi félaiye. Ehón one hon de ki goittám ehón? Tóile añára ki gorí? Imam sábe salam firaile tíyai dí. Kintu córiyotor mosola mere muhtaram dustó buzurgó, hás gorí morotfuaindor bútore bar bar ekkán wajibat torok goré de endilla ekkán amol bar bar fa za. Namaz zodi añí zodi dui ek rakat lot no fai de óile, imam sábe zeéñtte kerat céc gorí, attahiyatu céc gorí zeéñtte salam firaibó, añár zimma accíl salam firon sára, imam sábe dunú salam firadde óile aste gorí añí baki namaz adai goríbolla tíyai zon goi. Ere bútore zodi añí eddúne imam sáfor salamor fore fore añí ek rakat lot no fai, dui rakat namaz lot no fai, imam sáfor fore fore zodi añí salam firai de óile, Allar nobir hadisor samnedi muhaddisin muftiyane keram ókkole ze masala boyan goijje, añí eddúnottún imam sáfor fore salam firai de tolla, añí eddúnottún baki namaz adai gorónor fore sahu sajida diyóre añáttu namazor kalem kamel gora foribo. Óto no buzí, tan di hoile kene buzíra? Namaz hono ki zodi dui rakat, tin rakat lot no fa, tóile imam sábe salam dunú firaile íbattú ki zaga fore? Ín ek zat masala hoi, eto masala hísabe hoi, aijja ere namazor bútore, boyanor bútore loi aní diya. Masala hoile hudunottu guccí uçí zagói. Etolla boyanor bútore loi aní di. Tóile dui ek rakat zodi lot no fa de óile, bad baki íbattún imam sábe salam firadde óile íbattú salam no fira foribo. Dóron na boiccón, duñri aiccón, toratori aiyóre, bore mol kala sai aiccón dua, aiyóre toratori niyot bainno. Attahiyatu lillahi wassalawatu hoite hoite assalamu alaikum hoi félaiye. Ehón one hon de ki goittám ehón? Tóile añára ki gorí? Imam sábe salam firaile tíyai dí. Kintu córiyotor mosola mere muhtaram dustó buzurgó, one zeéñtte attahiyatut boiccó, imam sábe salam firai félaileyó, adá attahiyatu zetukkún foijjá no, etukkún foijjonto boiçát no uçíba. Adá attahiyatu, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu wassalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Eddur fori bade manúic beggún salam firai félaileyó, one no firaiba, no uçíba. Eddur zetukkún foijjá no, etukkún foijjonto boiçáttu no uçíba. E masala gán ebbe notun boli, añí ebbere zire nak, ki hoó de, nakor matánit bazai hoitó. Óine ze? Te iín beggín wajib torok gorí gorí añára namaz fori di ziya. Iín hodún namazor masala, siyon siyon masala. Iín zani rakón dorkar, fottíggua musolmanottú iín wakiya óde. Zará namaz fore, fottíggua musolman ekram ókkolottún zará namaz foittá, beggúnottú wakiya óde masala. Fúnibolla Allah beggúnore toufik nosib formok, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, insanor zindigir mazé manúice kamiyabi hoóde jinis yián hámaha sai. Ze ze poziconot asé, bebsayi bebsar mazé, bac haçedde, gac haçedde, ker haçedde, ki hoódde, ker sáñsedde, ze ze poziconot asé, ze ze sifuarit tejaratot asé, íba ekkán kamiyabi saá né náki no saá ze? Hámaha saá. Íba gura ók, boro ók, balega manúic, ziíne kamiyabi sine, iíne hámaha íbar sifuari íba, íbar pozicon, íbar fuçák ziyán asé yíanor mazé íba hámaha kamiyabir rastare ektiyar goríbolla saá. Tobe zodiyó añárar búl turutir harone, rul no manonor harone añára kamiyab noói. Kintu maiyafuain óiliyo, morotfua óiliyo, tobligiwala óiliyo, madrasawala óiliyo, moktobwala óiliyo, iskúlwala óiliyo, dhaktor óiliyo, injiniyar óiliyo, mastor óiliyo, hár dóronor maincé kamiyabi hoóde jiníc yián talac goré saá. Aijja onorár sámne Allaye hon jinícor mazé kamiyabi raikké, Kuranor dolil sóho íin dahái dibolla aiccí. Allaye sura Muminunor mazé esposto bábe Allaye aññí edde onoré sáttán kamiyabir rasta dahái diyé. Hoón ze? Direct dóri dóri Kuranor ayat onuzai. Allaye Kuranor mazé 1500 bosór age óite loiyóre sáttán kamiyabir rasta deháiye. Oinno ayator mazé aró asé, sóhi hádisor mazé aró asé. Tobe ei surar 1 óite loiyóre 11 nombor ayat foijjonto, ér bútore Allah taala ayat de onore sáttán kamiyabir rasta dehái diyé. Hoón ze? Yad gorí faijjum né, incállah? Incállah. Mazé mazé azira solibó de, incállah. Yad goríba. Insánor zindigir mazé insáne kamiyabi sai. Allaye sát zagar mazé, Kuranor sát ayatot, 11 ayator mazé sáttán zaga boyan goijjé, zinor bútore insánor kamiyabi asé. Allah Kuranot formar, "قد أفلح المؤمنون." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ói somosto mumin banda, ói somosto mumin musolmanor maiyafua morotfua kamiyabi hásil goijjé. Tafsire Maariful Kuranor modde ahérator kamiyabir hotá boyan goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó. Kintu oinno oinno tafsiror mazé duniyai ar ahérat duniyanor mazé kamiyabi hásil goijjé, alhamdulillah. Ói somosto manúic, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ó fordanocin maa boináin ól, kamiyabi hásil goríbolla, kamiyabi tuaibólla, hoto foicá hóros goittó laiggó, hoto jinis Allar rastar mazé sódka goittó laiggó. Zamaittú dhoóñr biyaram óiye, biyaramottún uddár óibolla, zamai dóriye faraibicór mazé gereftar ói giyói, Thailandor bordarot, Bormar bordarot. Kamiyabi óibolla hótom fora dito laiggó, Buhári hótom dito laiggó, hoto amol ókkol goittó laiggó. Zamaittún zamairoré mosibot aigiyói, fuainnoré mosibot aigiyói, onororé mosibot aigiyói, mosibotottún basibólla hoto dóronor rasta ókkol ektiyar goittó laiggó. Kamiyabi hoçé hoit faro né? Ek nombor kamiyabir rasta, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ze somosto mumin musolmanor maiyafua morotfuar fañs wokto zinara nomaz fori, nomazor mazé zodi khucu huzu zodi aiyé de óile, fañs wokto zin nomaz fori, rosmi nomaz no, ze nomazor bútore khucu edde huzu aibó, ze nomazor bútore dil mon thík tákibo, Allar dhor kolobot tákibo, kolob fán nomazor bútore tákibo. Allah taala Kurane Kerimor modde fotowa dedde, e musolmanor maiyafua morotfua yó kamiyab óiye, alhamdulillah. Ek nombor ki ze, zar nomazor mazé khucu huzu tákibo. Añára duniyar mazé zedún musolman ókkol nomaz fori de así, fottíggua musolmanor maiyafua morotfuattú dorkar ze nomazor mazé khucu edde huzu aiyón na. Cáiba mufti sáb ók, muháddis sáb ók, tobligi sáb ók, awam sáb ók, daktor sáb ók, mastor sáb ók, injiniyar sáb ók, hár ekzonor musolmanor maiyafua morotfuar dilor mazé nomaz foribar somot mon ziyán asé yían thík rakón, yíanor nam óilde khucu edde huzu. Kintu eén honó Allaye banaiyé de mokhlukat ólor bútore matá gona hoekzon sára eén honó mokhluk nái, ze mokhlukat zarar uore nomaz foroz óiye insán zatir bútore. Eén honó manúic nái ze manúicor nomazor mazé íbar khucu edde huzu thík táikke, honódin bethík nái, endilla honó manúic duniyait nái. Moulovi sáb ore siyarot bogoró. Íbar bútore elóm asé, leça mikká dehá zadde. Kodor goijjón elakar fuain. Mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, eén honó manúic nái ze manúicor nomazor mazé khucu edde huzu zibon bór thík rakí faijjé de eén honó manúic añárar zogotor mazé añára no dekír. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ekebare nái de yó no, añára sóke no dekír, kintu duniyar mazé eén manúic asé, ze manúicor nomaz Allar nobir lai zendilla Mosjide Haramottún Mosjidul Aqsa, Mosjidul Aqsattún Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha bad di Arco Muhalla. Erfore Allar sáte ek bornona onuzai face to face deha, Allar cehérar sáte deha. Arek bornona onuzai mazkane forda diyóre deha. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, الصلاة معراج المؤمنين. Allar nobir Me'raj Mosjidul Haramottún Mosjidul Aqsa, erfore Sidratul Muntaha, erfore Arco Muhalla fari diyóre Allar sáte sakkat. Kintu añí edde onore Allar nobir usilai en ekkán nomaz diye, ze nomaz diyóre Robbul Alaminor sáte hotá hoó za, subhanallah. Har sáte hotá hoibo de? Allar sáte. Allar nobittú hotá hoibolla hontú hoçé za foijjé? Duniyar zominottú ekebare Arco Muhallar uore Allar sáte hotá hoibolla. Hodún hocto gorí, ki hoó de, burakor maddome Allah taala Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalamor maddom di, abar burakor suwar di, abar Allah taala kudurotor maddom di, Allah taala tin estor far goráiyore Allar sáte sakkat óibar bebosta goijjé. Allar nobi formadde, añár ummotottún edún ar hocto óito no. Añí nobir usilai Allah taala rosulor maddome, rosulor wasetaye añí edde onore en nomaz diye, ze nomazottú aiyóre Kuran telawot goille mottor sorasori bóle Allar sáte hotá, subhanallah. Har sáte hotá hoide ze? Allar sáte hotá hoide. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ze somosto mumin musolmanor maiyafua morotfuar nomazor maze hucu huzu tákibo, kolob thík tákibo, mon thík tákibo, nomazot boiyóre duniyar hísafor maze no lamibo. Fuainzindor ai ruzgaror maze no lamibo, sikissá goronor maze no lamibo, besa kinar hísab kitabor maze diyan no dibo. Ó fordanocin maa boináin ól, ek nombor sifot añí edde one kamiyab óibolla nomazor maze hucu edde huzu thík tákon. Mufassirine keram ókkole formar, tofsir goredde nomazor maze hucu edde huzu hare hoó? Ó ma, kiyal rakíba, nomaz zodi one no foron de óile, one yó kamel mumin bonda no, one kamiyab óita no. Hótom fara 1 bosór no, lagatar hoek bosór dileyó. Ulamaye keram ókkolor fosóndo 1 bosór no, 1000 bosór zodi goron, ace face daine baine zodi dan háirat, sodka háirat zibon bór zodi gora tákon, tarforeyó one honodin kamiyabir rasta faitan no. Ek nombor sifot, onor bútore, kolobor bútore nomaz foribar somot hucu edde huzu thík táka foribo. Hucu ar huzu di nomaz foridde óile, tóile manúic íba duniyait ahératot ki óiye? Kamiyab óiye. Huzur, ebar nomazor maze hucu edde huzu hoóde jiníccán ki añára no buzí? Yián ekká buzíbolla sai. Ó fordanocin maa boináin ól, sára zibonolla monot rakíba, nomazor maze hucu edde huzu honokiyóttu zodi faito mone hoódde óile, yián zodi saito mone hoódde óile, ek nomboror maze nomazor maze ziín foroziyat asé, foroziyat onor bútore zana táka foribo. Dui nomboror maze nomazor maze ziín wajibat asé, somosto wajibat onor bútore zana táka foribo. Tin nomboror maze nomazor sunnot onor bútore zana táka foribo. Hoçoilla jinis ze? Ó bái, hoçoilla jinis? Nomazor maze bicéc gorí tin dhoilla jinis asé. Foroz, wajib, sunnot. Ín kúb guruttofurno hotá, kéyal rakíban. Tin dhoilla jinis zodi honokiyór monor bútore táke de óile, zana táke de óile, ek nombor nomazor foroziyat, nomazor bútore baire 13wan foroz, mere muhtaram dustó buzurgó, nomazor modde 17wan foijjonto wajibat asé, nomazor maze 51wan foijjonto sunnot asé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ól, monot rakíba, wasinete somoi nosto gorí, somoi nosto gorí de no, mere muhtaram dustó buzurgó. Kuran edde hadisor samne diyóre onor zindigir maze kamiyabir rasta tuaibálla. Hái gunagar bonda yó, e amol ín goríyóre Kamiyabir rasta tuaibálla onorar samne Kuran hádis di boyan gorídde. Aññí edde one zodi nomazor kúcu kúzu zodi tuaito saidde óile, nomazor foroziyat, nomazor wajibat, nomazor sunnot zun asé inor riayot gora foribo. Nomazor foroz, bútore baire 13wan foroz, zin aññí edde one moktob óite loi ac foijjonto zanat así, mere muhtaram dustó buzurgó. Ere bútore ekkán forozor nam, nomazor bútore zeddur nomaz, zeddur kerat foille nomaz sóhi ói zaiboi, eddur foijjonto Kurane Kerimor ayat telawot goron nan foroz. Beggún zani añára nomazor hoor fak, bútore baire 13wan fak, ki hoó de foroz asé de, añára beggún zani. Nomazor hoor fak, zaga fak, ki hoó de sotor goron, in beggún añárattú zana asé. Beggún mukosto, tutosto, hooró fak rakí na fak hoor fini mosjidot no aiyé añára. Córil bála tákile tíyai tíyai nomaz fori, foroz ín ó fa za. Ekkán forozottún añára sob somoi gafoloti táki. Yián óilde nomazor mazé hoddúr Kuran telawot goille nomaz san sóhi óibo, eddur Kuran telawot goron nan ze foroz, ei jinis san añárattún knowledge no táke. One ehón soón na, nomazor bútore baire 13wan foroz beggún azira dibo. Ó amir sáb de házira dibo, tui fusár goille házira dibo. Tutosto házira dibo, beggún beçe inde házira dibo. Ere bútore nomazor bútore forozor bútore, nomazor bútore ekkán kerat fora ziyán asé, zeddur kerat foille nomazor mazé nomaz sóhi ói zaibo ói. E foroz san ete mukosto asé, muke hoóir kintu amole nai. Óto no háito. Alam tara óite loire 10 sura, e matáttu e matá házir namile toboligor zaidde, mukóttu fana anir. 10ta baze, na ki hoó de, 9ta baze óite loi uçí, ekebare 10ta foijjonto Kuranor hálkar maze boiyóre Kuran telawot gorídde, hoto dhoilla goríre fori nibare. No háito? Ibá one hono ulamaye keram ókkolor dorbarot zai, imam sáb huzuror, abes sáb huzuror dorbarot ai, sóhi alemor samne zodi one bornona don, hámaha onottú edda hottú na edda hottú bazar táke. Cíkite cíkite sóhi alem zodi tobligot faiyí de óile, sóhi amir sáb zibá Kuran telawot gorí zane ibáre faiyí, ibáttu cíkite cíkite sóhi óile to bála hotá. Ar na hoó, 10 zonor bútore ancto zonottún sura gin to sóhi gorí añárattú nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, Kurane Kerimor foroz ziyán asé, zeddur Kurane Kerim telawot goille nomaz sóhi óibo, hom az hom eddur zodi añára mukosto rakí de óile, aññí edde onottún Kurane Kerimor borkote nomazor maze kúcu edde kúzu ziyán asé yián aibo, alhamdulillah. Tóile nomazor foroziyator zodi riayot gorí de óile, hás gorí Kuranor foroz ziyán asé, sóhi gorí foille nomaz zeddur foille sóhi óibo, edduror zodi riayot zodi añára gorí de óile, incállah, añárar nomazor bútore, añárattú nomazor maze kúcu kúzu aibo, alhamdulillah. Kúcu kúzu to aibo ni ziya? No aiyé de yíanolla. Kuran zeddur sóhi gorí foille nomaz sóhi óibo, eddur añáttu mukosto no aiyé de tolla kúcu kúzu nomazot no táke. Ín añí misá hotá hoilé, eggúa onora kéyal gorí saiyó na. Tojoroba gorí hoidé, kitabottú sai hoidé. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, tóile nomazor bútore kissú foroziyat asé, er bútore nomaz zeddur Kuran foille sóhi óibo, nomaz eddur foijjonto Kuran telawot goron yián foroz. Ek nombor forozi ebadotor riayot goron, dui nombor maze wajibat ókkolor riayot goron. Kiyór riayot goron ze? Wajibator riayot goron. 17wan, 18wan foijjonto nomazor maze wajib asé. Ekkán ekkán beggún hoiyóre céc gorí no faijjum, ekkán ekkán onorare algai didde. Nomazor wajibat ókkolor bútore ekkán wajib, onorattún somosto wajibat beggún zana asé. En ekkán wajibat, ze wajibattán zodi suri zargói de óile, zani funi goijjé de óile, nomaz yián báñgi zaibo goi. No zani goijjé de óile, cécottún monot táke de óile, suhu sójida dile, sahu sójida dile, nomaz sóhi ói zaibo goi. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ar bicoy hono yián no. Nomazor maze kúcu edde kúzu ki harone no aiyé yián buzaibólla sair. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde one zodi din duniya ahérat beggún zodi kamiyabi saidde óile, Ek nombor ói mumin no kamiyab, ze muminor nomazor mazé kúcu edde huzu fa za. Ó zuan ókkol, bura murubbiyaine keram ókkol, fordanocin maa boinain ól, añí edde onottún nomaz hono háli nai, nomazor mazé hono gátti nai. Tarfore ekka kamiyabir rasta dahá no za, añí edde onor nomazor bútore kúcu huzu fa no za. Tóile kúcu huzu fa zaibolla ek nomboror mazé forozor zana táka foribo, amol táka foribo, nomazor mazé zedún foroz asé beggún zana táka foribo. Dui nomboror mazé nomazor mazé zedún wajibat ól asé, somosto wajibat ól beggún añí edde onor bútore amol táka foribo. Hodin, idún udún 18 wan bútore bare 13 wan hodin keéngori cíkidam huzur? Ín cíkibar rasta, tobligor zele be thudos ói zaibo incállah. Imam sáb huzuror hañsé cómoi diba, ulamaye keram ókkolor hañsé cómoi diba, tobligi walar hañsé cómoi diba incállah. Onor 12 13 foroz ziín hoiyá, ín ebbe mukhosto beggúnottú asé, kintu amole anibolla one zodi practically son, incállah amole aibo. Ín añárar nomazor duara añára faida no faidde, nomazor bútore kúcu huzu nai de tolla. Tóile nomazor bútore kúcu huzu aibolla foroz amol thík táka foribo nomazor. Dui nombor wajib amol thík táka foribo nomazor. Tin nomboror mazé nomazor bútore ze sunnot asé, sunnotor amol thík táka foribo. Óto nomazor sunnot mane thík kemot don huzur? Ín beggún asé, nagin nise niyot bañdon asé, thík kemot don asé, engori ashhadu an la ilaha illallah tulon asé, ín beggún añára zani huzur. Mera muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boinain ól, nomazor mazé 51 wan sunnot asé, zar amolnamar mazé nomazor mazé 51 wan sunnot kamel bábe fa zaibo, Allah taala manúic íbar nomazor mazé kúcu huzu ani dibo, alhamdulillah. Ekkán boyan goró, cúdu ekkán, monot rakíba mera muhtaram dustó buzurgo, nomazor mazé 51 wan sunnot asé de, ér bútore ekkán añí edde onore Allar nobir hadis onuzai ekkán sunnot ekkán zanai dibolla sair, ó duniyar musolman ól. Monot rakíba, maiyafuain óilok, morotfuain óilok, añí edde one niyot bañdibar cómot mazé ze hátor talu, e hátor talure keblamuki rakón, yián ekkán nomazor sunnotor bútore. Añára hoile rakí de hono, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibálla añára niyot bañdar kori, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hodún de Allahu Akbar. Kintu añí edde onor niyot bañdonor torika, angulore sábabik rakón, faka noó, lagaiyó noó. Mazile halotor mazé rakí, hollaye no zukai, matare suza rakí, ekebare hanor luti borabor keblamuki óire hát rakón. Éçiye kintu abar thennin asé. Bout hosto gorí thennin diya forer. Noóile holla zuki zaiboi, noóile ol faka ói zaiboi, noóile illa ói zagói foribo, nomazor uore thennin asé. Mera muhtaram dustó buzurgo, tóile nomazor 51 wan sunnot ólor bútore ekkán sunnot, maiyafuainde fordar hoóror bútore ze matar hézak fore nomaz foribar cómot mazé, hoóror bair kula hát no niyalaibo, hoóror bútorottún nomazor niyot bañdibo, sina borabor hát diyóre keblamuki óire hát raká foribo. Morotfuainor dóile hanor luti borabor zai keblamuki hát raká foribo. Arekkán sunnot mera muhtaram dustó buzurgo, morotfuainde zeéñtte nomazor niyot bañdiyóre zeéñtte théng duniyanore lagai diyóre tiya, théng duniyanore fosim mikká gorí di tiya. Añí edde onottún hono hono cómoi théng duniyan bóle lui kuna ói zagói. Ki kuna ói zagói? Ín saiyó na, ebbere añára to muhaddes ziín hoór, mufti sáb ziín hoór, añáráre mumce mufti sáb dhake. Maze maze saiyó na, eçe mufti sábo bat nái, muhaddes sábo bat nái, moulana sábo bat nái, tobligi sábo bat nái. Ebbere dheli hodúnottu táke de lui kuna. Kitab ola. Añárar Cék Muhyius Sunnah Abrarul Hok sáb rahmatullahi alaihir foundationottún somoi somoi añárar sunnotor training, añára dahá zai sunnotor training ibá loi. Buijjó né ze? Sunnotor training ibár mazé ustad ókkole emon bábe training de de, Allahu Akbar. "Sallu kama raaitumuni usalli." Allar nobi zeéngorí nomaz foitto hoiyé eéngorí nomaz bastobayon gorí dahá de. Ekmatro Bangladecor zominor mazé Cék Abrarul Hok sáb Muhyius Sunnah rahmatullahi alaihir foundationor zará sunnotor training di. Special Dhahattú aiyé, Koksbazar de, bibinno zagat de. Alhamdulillah, añára eçiyar sáttro. Zeçé zeçé sunnotor training loi añára madrasat sáttro loi diyóre mazé mazé sunnotor training di. Karon, ó báiyain ól, añí mastor óiliyo, daktor óiliyo, injiniyar óiliyo, muháddis sáb óiliyo, mufti sáb óiliyo, tobligi sáb óiliyo, Kúdar kosóm gorí hoiddé, tuáñttú zodi Allar nobir sunnotor training nái de óile, tóile tuáñttún Allar nobir muhábbot, bálobacá nái. Eéñttu foridde sóbabik forir. Bout bála bála manúic sai añára. Namás fora thík nái. Tóile namás fora thík no táke, tóile kamiyabi nái eçé bútore. Etolla añára namás foriyóre namásor fólafol no fai. Allah hoódde, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Ó fordanocin maa boináin ól, namás foredde óile surittú basaibó hoiyé, zenattú basaibó hoiyé, córab hoónottú basaibó hoiyé, bouwóre zalanottú basaibó hoiyé, zamairé zalanottú basaibó hoiyé. Hár kisím afot bola musibotottún basibó hoiyé. Añí dono namás honó sarasari nái, namás forir, kintu musibot ekkánottú uddúa basaidde no dekír. Ei namásor bútore ki fana zadde ziyán? Kúcu kúcu hoki jinis yián fana zadde. Tóile namásor sunnotor riayot gora foribó tin nombor. Namásor sunnot ólor bútore arekkán sunnot, théngoré lui kuna gorí no di, théngoré kebelamuki gorí don. Añí hoddé inor gón saiyar no, fojor tor namás forir somot tíaiyóre namásor mazé uggúa sai sai, uzure hoi dilla asé né sai. Sai bái lui kuna. Ibá óilde añárar ubbác bóle. Lui kuna, lui kuna, eçé direct ki hoó de, Dhakar mazé uwá Chottogramor manúic asé, hoiyóre hoó de, giya Banglat hoité hoité, "আপনাদের চট্টগ্রামের মানুষ আসেনি এখানে? Lui sinen, lui, lui." Ibá bóle eçé ekdin eçé Teknafot giya, Teknaf Jamiyar mazé hoçé, sunnotor training dite aiccé de eçé, ze Banglar mazé zettó hoiyó eçé honikka no buzér. Te uzure goi hoó de, añárar Chottogramor mazé lui kuna hoó de ibáre. Ibá yián lekí raikké. Hoó de lui kuna sinen ni, lui kuna, lui kuna. Hoó de luir moto gorí tíaiyér na, en hoó. Lui kuna gorí tíaile, tóile Rosulor sunnotor hélaf. Tóile théng dinan ki raká foribó ze? Namásor mazé endilla kebelamuki dinan endilla suza raká. Endilla no, lui kuna mane endilla. Ebbere fottíkko musollittún añárattún, zará sunnotor training no di, fottík zonottú kintu e sunnotor muhálafoti faa za. Fottík zonottú faa za e sunnotor muhálafoti. Kintu añára indira sunnot mone no gorí. Añára mone gorí de, nomásor mazé tufi sáraile, hei, ite tufi sára nomás foittó. Cúdu ekkán yián sini dise. Miswak no goré, cúdu ekkán yián sini. Salam no de, cúdu ekkán yián sini dise. Kintu ze ebadot di Allaré bicí hañsóttu faa za, e ebadot kiyólla kobul no ór ba, e ebadot duara añára kamiyab kiyá no ór yián kiyal no gorí, eçé bútore de dami sunnot asé, iín añárattú riayot gorá za. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Allah hoó de, "الذين هم في صلاتهم خاشعون." Ek nombor sifot, duniyait de ahérator mazé kamiyab óibolla, ze manúicor nomásor bútore kúcu edde kúzu faa zaibo, manúic íba din duniya, duniyan kamiyab óiye, alhamdulillah. Nomásor mazé kúcu hoó de yián ki oloidda naki hala naki ranga yián to buzí no farir. Nomásor mazé kúcu kúzu hoó de íba honó dola no, íba honó kath no. Nomásor mazé kúcu kúzu mani nomásor foroziyator riayot gorón, wajibator riayot gorón, sunnotor riayot gorón. Hoón fai ziya? Aijjó ekkán kamiyab óibolla ki fai ze? Ekkán nomásor mazé kúcu kúzu aiyón. To nomásor mazé kúcu kúzu kile aibó? Tinnán torika Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunna onuzai añára fai. Tóile endilla gorí zodi añí edde one nomás foille añárar góror mazé maiyafuainde nomás foredde óile, incaallah, Allaye nomás yián duara añárare duniya ebong ahérat duniyan kamiyab goríbo, alhamdulillah. Nomás fori faijjum né de, incaallah? Na, waz kintu iddur óile kafiya. Bad baki añára ziín 12ta 1ta bazai, 11ta 10ta bazai, iín óile hodún bekar hotá hoi céc gorí diba lage. Muloto endilla ekkán ekkán jinis yad rakón dorkar. Ek nombor, nomásor bútore kúcu kúzu táikke de óile, tóile manúic íbar ki óiye? Kamiyab óiye. Erfore dui nombor, mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, والذين هم عن اللغو معرضون. Ó maa ólle, morotfuaindóttun aró maiyafuaindóttun e mosolagán bicí faa za. Yián óilde Allah taala Kurane Kerimor modde formar, ói mumen, mumenat, maiyafua, morotfua kamiyab, duniyait ó kamiyab, ahératot ó kamiyab. Ze maiyafua morotfua duniyair mazé bekar hotá hoónottún hefazot tákit fare, bekar ham gorónottún hefazot tákit fare, bekar hotá, loguwa hotá, bewofa, endilla befaida hotá, befawa hotá, iínottún zodi aññí edde basit faridde óile, Allah taala aññí edde duniya, ahérat duniyanor kamiyabi diye, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, loguwa hotá mane ki hoit faro né? Hono hono somoi tin muwat zaiyóre, sair muwat zaiyóre, rastar matát zaiyóre, duanor siçot zaiyóre, aññí edde en en zobanottún hotá ókkol bair gorí, ze hotár dara Islamor mazé agat aiyé, musolmanor dórmor agat aiyé, ulamaye keram ókkolor izzotor agat aiyé, en en hotá ze hotár harone endilla cúndori maiyafuar zibonor agat aiyé, en hotá ze hotár harone zuan morotfua aijjó abiyata biya goríbolla sáñt íbar zibon nosto ónor hotá aiyé, íbar zibon nosto ónor agat aiyé, mere muhtaram dustó buzurgó, en hotá ze hotár harone ar uggwá musolmanor izzotor agat aiyé, iín hoóde befaida hotá, endilla hotár mazé zodi cámil óidde óile, Allah taala Kurane Kerimor arek ayator mazé formar, kiyamotor maçor din sair kisimma manúic sakar namok jahannamor mazé zolibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "ما سلككم في سقر؟" Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kissú manúic ól dhoóñr dhoóñr guná gorónor harone kafer ólor fúañre jahannamor mazé zeéñtte zolibo, tarattú zeéñtte fusár gorá zaibo, ki harone tuáñrare sakar namok jahannamor mazé zola zar? Ere bútore sair kisimmar bútore ek kisimma hoibo, "وكنا نخوض مع الخائضين." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor mazé en en manúicor fúañre cómoi ditam, ze manúic óle Islamor ehanot aiyé de endilla hotá zobanottún hoóat tákido. Ulamaye keram ókkol, mastor ókkol, dhaktor ókkol, injiniyar ókkol, cúndori maiyafua, cúndor morotfuar zibonor mazé agat aiyé de endilla hotá ókkol toskara goittó de, itarar fúañre sáñti ditam de tolla. Azi añárare sakar namok jahannamor mazé zolar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, itarar fúañre sáñti diye de yíanolla zodi sakar namok jahannamor mazé zola foredde óile, aññí edde nize zodi e hotá iín zobanottú bair goróiya bonidde óile, aññí edde hon jahannamor garar mazé zolaibo, Allah zane. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde zodi duniyar zominor mazé zodi befaida hotáttun zodi basi faridde óile, nazaiz torika loi gal mela foredde yíanttú loriya zaiban goi, córiya zaiban goi, dui hotá hoó foredde yíanttú loriya zaiba goi. Faijja manúic beggúne tuáñre selfa dura hoileyó, buzdil hoileyó, tuñí Allar hañsé emon salak, 30 zon beggúnottu aró salak banai dibo, alhamdulillah. Duniyar zominot kintu endilla kissú salak manúic asé, añára nizor sóge dekí. Betailla hotá hoór fán lager, ar zone gibot gorór fán lager, thík asé, añáttu ekká ham asé, ekká zai giya, giyé. Salak manúic sóiya. Betailla hotá hoór, somazor mazé manúic cúddu gul háiyere, mosjidor kunat boi, bandat boi, bar kuli tiyayere, itara hotá, itara hotá, toboligi sáñti eggúa bóle hoótte sal, giya ki no háçedde, nesabi silla no háçedde, íba dilot dukká aiyé de endilla gorí hotá hoór toboligi sáñti ól hodún. Kintu toboligor mazé yían mana leikké. Uggúa sáñtittú zodi honó nesab goli zargói de óile, íbar górot zaiyóre tuñí muhábbotor sáñte buzái faribá, 10 zonor sámne zodi muzakara, mubahasa goródde óile, 10 zonor bútore beggún honó Allar woli noó, ezzone zai hoibó de, "Huçú, mosóitor mazé espotot hoódde tor hotá, ebbere emon tula dito hoódde, gaththí górot zaiyóre, gaththí asíbo de fóri dito diyan gorí no félai añí." Tóile ek ek dolor manúic ek ek zagar mazé ek ek sáñti ókkolor muzakara goré, toskara goré. Cúdu toboligi wala no, hár lainor manúic, tarár uggúa sáñti zodi tarár gurufottún sóhi torikale asé de, kamiyabir rastat asé de, kintu zodi fissá aizar goi de óile, tóile sáñti íbare rastar uore aníbolla, rur uore aníbolla kissú tur torika asé. Torika íinor baire zodi añára fin fotór mudat bibinno zagat íbar monor mazé hostó aiyé de endilla gorí zodi muzakara gorí de óile, mubahasa gorí de óile, tóile manúic íbar dilor mazé duk faiyére, íba zobanottú en hotá bair gorí félaibo, ze hotár dara córiyote kobul no goré de endilla kissú mosala zahér ói zaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Rastar mazé alosona gorér, mocwara gorér, salak zodi manúic ódde óile, añí zodi yór mazé tiyai tákidde óile duiyán sual diya foribó, tinnán sual diya foribó. En hoiyóre salak manúic zon asé, nekkar manúic zon asé, matá no foro fán, e zaga yíanottún aste gorí goli aizagói. Ar añárar hásolot hondilla hoitó faro né? Yíot tákiyóre zodi ekkán mocwara dit faridde óile hoóde ítar nana to dago ká forer, añí tákiyóre buz dilom ná no daiyum, mocwara diyum de eçé, fáisala diyum de, añçiya diyum de, buddí diyum de. Buddí hotodin fore górottu baáire bere dóri. Mojlisot diyó to buddí, hotodin fore górottu baáire, fulise to honna honna accíl, hoto uite accíl. Besara buddí dibálla tákile íte bazi giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, bekar hotá hoónottún basedde óile, bekar mojlisottún basi tákedde óile, bekar mocwarattún basi tákedde óile, yíanttú dure sori tákedde óile, والذين هم عن اللغو معرضون. Dui nombor, ói musolmanor maiyafua morotfua, ói mumin musolmanor maiyafua morotfua kamiyabi hásil goijjé duniyai ahérat. Ze musolmanor maiyafua morotfua bekar hotáttun basi táikke, Allah taala íbare din duniyai din yíanore kamiyab goijjé, alhamdulillah. Farim né incállah? Faijjum de incállah. Ek nombor ki ze? Namazor mazé ki aiyón? Khucu huzu aiyón. Khucu huzu hoçoilla dinit de aiyé? Namazor bútore foroz, wajib, sunnot. Dui nombor, kamiyab óibolla rasta ki ze? Bekar hotáttun. Bekar hotá hoóde onora sinó né ze? Kintu basi tákiba. In bistarito hoibar somoi nai. Maze maze ekka kéyal raikkó, yián bekar hotá yián no losot raikkó, buzot raikkó. Hone ki zodi hono cúndori maiyafuar zodi gibot gore, cekayet gore, gibot hoóde yián ekkán eén jinis, ziyáne insánor sef zendilla nizor gal loire bazaiya bole ziya. Insánor sef zen nizor gal loire ki zaiya? Bazaiya. Gibot hoóde yián bole manúcor rokto loire endilla bazaiya. Ebbere manúcor córir loi endilla bazaiya, manúcor jisim loi endilla bazaiya. Sef zen añí tor galor mazé bazitam no, en hoiyóre aibar ki nai? Abar sefe maincór galottú basa fán gorí bazi aifare no honodin? Maincór galor mazé bazon sára sef honodin bazi aifare? Basi aifare? Yá mere muhtaram dustó buzurgó, insán hoóde íba gibotottún endilla bazon sára lori no fare. Hámaha gibot hoóde yián insánor galore tuwa, galore, galore. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor mazé bekar hotá ziyán asé yíanottún fuainzáindore basai rakíba, talim diba, bekar hotá háre hoó zanai diba. Añí edde one zodi bekar hotáttun basi faijjí de óile, Allah taala añí edde onore yó din duniyai duniyadore kamiyab gorí dibo, alhamdulillah. Hoón ki diya? والذين هم للزكاة فاعلون. Ó fordanocin maa boináin ól, ziba nizor amol, akhlak, ziín asé ín beggúnore tazkiyatun nofs dara foriskar gore. Tar mani mufassirine keram ókkole tofsiri goredde, zara zakat adai goribo, Allah taala tara duniyai aherot beggúnore kamiyab gori dibo, alhamdulillah. Óttu zakator hotá ki etodin age hoi bole Romzan aite bout deri asé. Zakat ki Romzanot de de niki? Abar hoó na, zakat Romzanot de de. Zakat hoótte de onnán foroz, hoótte de onnán wajib. Ze cómoi onot nesabor malik ói giyói, ek bosór fura giyói, yían to onot zakat ki ói giyói, foroz ói giyói. Toóu añára Romzanot kiyólla di, Romzanor mazé to óittor dhabol sóab beci. Etolla Romzan, kintu Romzanor mazé donnán hono ki noó, foroz noó. Muloto zakat foroz óde, ki hoó de, haulane hal, Arobir mazé ek bosór guzori giyói, goto bosór one en cómor mazé, ki hoó de, zakat foroz óde idún somfotor malik boinno, aziya en cómor mazé ek bosór furaiyé. Tóile aziya yó onoror ki ói giyói, zakat foroz ói giyói. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zakat dui dhoilla zakat, uggúa óilde mali zakat, ar uggúa óilde jismani zakat, mere muhtaram dustó buzurgó. Foicá zodi onottún thík moto zodi ói giyé de óile, nesab foriman foicá óiye de óile, foicár zakat diba, yíanor mazé mali faida yó, córilor faida yó. Ar ekkán zakat asé, añí edde one zodi hámica zodi Allar rastar mazé zodi 24 gónta no faille doinondin hono hono cómoi Allar rastar mazé nofoli sódka gorí de óile, Ar nomazoré kayem gorídde óile aññí edde onor caririk zakat, mali zakat duniyan adai ói zaibo, alhamdulillah. Zakat Islamor bidanor mazé en ekkán bidan, mere muhtaram dustó buzurgó. Hono manúic zodi zakatoré zodi occikar gorédde óile manúic íba kafer ói zaibo, nauzubillah. Añárar musolmane to zakatoré, nomazoré occikar no goré, kintu aññí edde onor amol dara, hotár dara, lorasorar dara, en en amol ókkol sader ói zagói, ziyanor dara zakator occikari fa za. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kemfor zominor mazé fottí uggwá maa boinainottún mone hoóide zakat foriman mal nai de en hono manúic nai. Zakat foros ó de endilla, zakat foros no de edún mal sára hono manúic nai mone hoó. Fottí ek góre góre sompot, fottí ek góre góre córnor malikana, fottí ek góre góre córnor fúañre thiañ fucáye táke né náki no táke? Hoóde 7.5 boi, 7.5 tula, 7.5 thíkol hoóde córno no tákile, 7.5 tula hoóde córno no tákile hoóde zakat diya no foré na. Otoco córiyotor mosala, onottún 7.5 tula córno zoma nai, kissú hom asé, kintu ar dhátu thiañ asé, ki asé? Thiañ edde córno zodi milai zodi bosór furai de óile, nesab foriman hodún, 7.5 tular dam onnán dorkar noó. Dunúa milai zodi 52.5 tula sañdir borabor zodi ógiyoi de óile, onottún zakat adai gora foribó. Iín hodún, iín añárattú ettar mone no hoón né, kurban giya aile hoiyó. Ei zakat dibolla ruza aile hoiyó. Tarfore zani rakíba mere muhtaram dustó buzurgó, toiyari loiban fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuattún arzú lagon sa. Ai Allah, duniyar maincé zakat diyóre sompotoré foriskar goré. Añáttun sompot hom tákileyó yíanor ekkán foriskari nai né? Cúdu 3 lokkó thiañ, 4 lokkó thiañ tákile íbattún sompotor foriskar gorá foredde. Ar añáttu 30,000 thiañ, 20,000 thiañ asé dé, e sompotor foriskaror mecin dorkar nai? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar hañsé dami bonibolla, Allar hañsé dua goriba, "Ya Allah, zakat donor mazé hondilla faida asé, córilor faida asé, sompotor faida asé. Ar ekka etodin foijjonto gorib banai raikkó, hotodin gorib boni táikkum, tuáñgor maincé zakat diyóre sóab lodde dekíle, añí goribottún holiza musori óre Allah, zibone ekbar óileyo añár ekka zakat donor mustahik bano na." Sahabaye keram ókkol zakat loiyattún aró doiya bonibolla cesta goittó. Kiyá, eçe bútore sóab asé dé? Eçe bútore sóab asé dé, yíanolla zakat doiya bonibolla cesta goittó. Arzú goittó Allar hañsé. Kurban doiya bonibolla arzú goittó. Etolla córiyotor mosala, hoóde honó uggwá maincóttun kurban ki no óiyo? Wajib no óiyo. Wajib no óileyo, hoóde oinno oinno sóol maincé ki hoóde, akikar sóol kurbainna dibolla uggwá toóñca hoóde kurbanor din hoóde akikar sóol dol kunta de félaile kene? Akika uggwá asé, fuainde háiyo fare fán, akikar gusto zehetu beggúne hái fare buli hoór. Añárar kissú maa boin ókkolottún zana asé dé, akikar gusto bóle ítara goró maincé hái no fare. Bout zone ze añçó akida yían biccác. Éilla hoiyóre maincóre hábai felaile guná óibo. Mani córiyotor nai de ekkán jinis ze hamor mazé rakí de diyan gunár ham. Córiyote hoódde akikar gusto kamislil zabiha, kamislil udhiyya. Kurbanor gusto zendilla beggúne háit fare, endilla akikar gusto beggúne háit fare. Bout maincé kis bañdí góror mazé hoóde rakó na kissú. Na, na, hoóde eçé góror mazé rokto uddú rakí no faribó. Beggún maincóre diyé. Maincé háibar niyote maincóre, gorib maincór mukór mazé áñci uththúlibar niyote dile bála hotá. Kintu zodi akida yián rakí do ya, hái no fare, ó mare hoón nan háram. En hoi dile to guná ói zargói. Córiyotor mazé ziyán hálal ói tuñí háram banai felor. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. Ó nobi Muhammod, Allar nobi modú no háibo hoiyóre háram banai felaille monot asé né, mere muhtaram dustó buzurgó? Allar nobi bibi ólor bútore bari bari cómoi dito. Hozorot Sofiya rodiyallahu ta'ala anha Allar nobir ek bibir góror mazé zeéñtte bicí cómoi diyé, otoco bibi íbar góror mazé cómoi dille, Allar nobi bibi íbar górot zaile, Allar nobi bóle, Allar nobire kissú mogafer banai, modú zatiyo jinis banaiyóre Allar nobire hábaito, yíanolla Allar nobittú ekka bibi íbar góror mazé cómoi bicí lagito. Ebar bibi ain ar oin beggúne ki óigiyoi, ettefak óigiyoi. Hoóde eçe deri goré. Sotin to, ín tui to aiccí, asé. Bodu óile hámaha ekka gorí becom táke. Ebbe feresta óile de hon zomanar ekka gorí becom táke. Ehón ítara beggúne mocwara gorédde, hoódde Allar nobi fottí din kiyólla bibi íbar góror mazé deri gorí féla, ar óinor beggúne fon fon somot diya no foribó né? Allar nobi deri goittó de gorí iyanor mazé ekka gorí mogafir banai hábaito, hádisor mazé mogafir cóbdo aiccé, bortoman somot modú zatiyo kissú jinis. Ehón beggúne mocwara gorí hoódde aziya beggún ek mot. Óine, óine, ói, keén? Beggúne hoiyum de ki, Allar nobi mukottú baci óile, nisar baci óile, nisar baci óile. Allar nobi zeto gorí iyanottu neille bibi íbar górottu, sallallahu alaihi wasallam, beggúne ek awaze zibáre eçe za, íba hoódde, beci baci óile Allar nobi mukottú aiyé. Iín ekka no hái onna no. Íbare dhegi, íbare dhegi, sátto, ki hoóde Allar nobir bibi aní beggún zun zun accíl fore, beggúnore dhegi, beggúne ek awaze hoiyé de ki, óto baci. Allar nobi hoódde, azi óite loiyóre añí mogafirin Allah bóli háram. Allah Kuranor ayat nazil goijjé, "Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka." Ó nobi Muhammad, añí Allaye hálal goijjí de jinis ín kene one añí Allar icára sára háram banai félaiyó? Ó duniyar musolman, nobittú honó guná óiye de no. Allar moksod óilde nobiré diyóre anewala ummot beggúnore talim don. Nobi ólottú honó duc nái, nobi ólottú honó kosúri nái, nobiye búl goijjé de no, Hozorote Adome búl goijjé de no. Añára duniyar maincé tawil gorí de Hozorote Adome zodi gundum gula no háito, añárattún jonnotottún niyala no foitto, en hotá no hoiyó. Allar nobi zodi búl no goitto, añárattún búl no óito, en no hoiyó. Allar nobi ólore maddom diyóre moksod óilde duniyar maincóre talim don. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala Kurane Kerimor ayat nazil gorí hoódde, "Ya Rosulallah, añí Allaye hálal goijjí de jinis ín kiyólla one háram banai loiyó?" Ín one onor bibi ólor muhabbotor thane, bibi ólor bálobaca faibolla one hálal jinisore háram goijjó de né kiyá? Allah direct bistarito nazil gorí Kurane. "Tabtaghi mardata azwajik." Tuáñr bibi ólor muhabbotor ikká sai, ítarar rozamondilla bóli tuñí añí hálal goijjí de jinisore háram banai diyó. Allar nobi, tar kháiye. Umar. Ei to masala bair goijjé de muhaddisine keram ókkole, honó maincé zodi hálal jinisore zodi háram banai loi dóre, beci dhoóñr ekkán kobira guná gorí félai manúic íba. Honó honó somoi añára tor raindá háitam no, háram háitam no. Háram banai loi. Zamai bou, bou zamai. Allar kosom gorí hoiddé añí háitam no. Kintu jinis ín ki? Hálal. Hálal jinisore zodi honó manúic zodi endilla kosom zodi háiye de óile, kitabor fotowa onuzai manúic íbattú kaffara diya. Ki diya foribó bái? Kaffara diya foribó. Hálal jinisore ki banai no fare? Háram banai, beci dhoóñr kobira guná. Maiyafuainde beci goré, morotfuainde bout somoi goré, ó bazi ól basi tákiyo. Beci dhoóñr kobira guná. Allaye hálal goijjé de jinis one, onottún mone no saile, tobiyote no saile, one no háiyore rakí di faribán de. Kintu yián ki banai no loiba? Háram banai no loiba. Faijjón né incállah? Abar háramore ki banai no loiba? Hálal banai no loiba. Saiyo, yaba bebsa, ki hoó de yaba hon, nica hon, inore hálal banai loiba saiyo. In hoó de háram. Hálal banai loile imanot zaibo. Mone mone den dile, "Hó, fare falla, mole óile ke goró, noóile ki hoó de, óre dagiya amma de, sek fucco ma dóra hade, óre adá kezi óibo dari íbattú." Tóile mole óile gorór mani hoó de añára gorí faijjum falla. Na, mole goille, giya ki hoó de, mole goille kuru kuru, male goille mokuru niki? Hárami jinis háram, mole goille háram táke. Mole goille hálal no óibo. Male goille háram, mole goille háram. Bekke hoó de Abdal Kutub sábe goille háram, háram, háram. Háram honodin hálal ói no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añí edde onettún zodi Allaye muhabbot goré de endilla duniyait ó kamiyab, ahérat ó kamiyabi saito mone hoó de óile, añí edde onor bútore sompot táke de óile, añí edde onor sompot inottún zakat adai gora foribo. Ek ek jinisor ek ek zakat. Ziín gulagala asé, inor modde ucór asé, 10 bágor ek bák. Fucá táke de óile inor modde zakat, ziín Romzan niyamot tará mosala onorar samne boyan goribo. Bad baki alu gula, fiyas, moris, mosala, ziín kétir mazé dóre gula, fol furut, inor mazé ucór asé, 10 bágor ek bák Allar rastat diya fore. Kétittú baiyon tuilló, thaiyon tuilló, moris tuilló, alu gula tuilló, fiyas tuilló, gasottú gula dóijje, inor 10 bák gorí fore diya fela foribo, Allar rastat mazé ek bák diya fore. In añára kintu no di. Hoto maincé hát dóre nintu no, fari cúndor gorí, tuli cúndor gorí, 10 bák gorí ek bák fore diba. Allah sin. Ucór, ibar ucór hoó. Tóile zakat, hono manúic zodi zakat foroz ónor fore zodi zakat adai goijjé de óile, nesab foriman óiye, duainna duanor mal Romzanor mazé hísab gorí félaiye. Ó fordanocin maa boináin ól, zakat diyar mazé kutahi sababik manúice goré de no. Aññí edde onor somazor mazé zodi 200 duan táke de óile, Baluhali marketor mazé 200 duan táke de óile, nekkar nekkar saiyóre 200ttún 50 zon manúice foijjonto zakator hísab no goré. Ítara hoó de duanot uggúa zakat asé ni? Zaiya, e zomanar zakat íba eçé duanor ki hoó de, giya, ocúdor kuttar bútore deka goille gai. Añára mone goijjí de hoó de ki hoó de, zará dhoóñr manúic dui tala, tin tala, totta ítarar bútore na. Eçé kemfor bacár bútore goille niki zakat íba? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, bout córno táke de óile, zamaittún thiañ táke de óile, córno de thiañ mile de óile, otóba córno kamel táke de óile, otóba thiañ kamel táke de óile, córnor borabor. Endilla zakator nesabor thíkana zun asé, ín hísab goríyore, hás gorí duainna bái bondú ól, fottíek bosór duanor hísab gorón dorkar. Ar na hoi duan yián Allattún onor duan yián zendilla kamiyabi duan óibo, Allattún fúçai dite sekentor dorkar nái. Éilla bohút duanor mazé furiyóre sai, ki hoó de, oinor mazé furi sai de asé né náki nái? Bohút duan oinot furiyóre sai de asé né náki nái? Asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor duniyait de ahérator kamiyabi saidde óile aññí edde onottún somfotor hísab goríyore zakat adai gora foribo. Faijjum né de incállah? Hoón giyé de? Ek nombor, namazor mazé hucú huzu, hucú huzu ho kisím diyóre aiyé? Tin kisím diyóre aiyé. Dui nomboror mazé óilde ze somosto manúic ól loguwa hotáttun, bekar hotáttun basi táke. Tin nombor, ze somosto manúic zakator thaim aile zakat adai gore. Ho kisím giyé de? Sair kisím mere muhtaram dustó buzurgó, والذين هم لفروجهم حافظون. Ó fordanocin maa boináin ól, ze somosto maiyafua morotfua nizor corom zagare hefazot goribo, camir amanot, zamair amanot, aññí edde one zamai táka halotor mazé to zamair samne tákiyum. Zamai no táke de óile zamair amanot ziyán asé, aññí edde one zodi hefazot gorí de óile ma, ó morotfua, zodiyo tuáñre maiyafua CC camera di no raké, tuñí maiyafuare sairó dhahottú CC camera diyo, halato boinore CC camera diyo. Onor báiyor bouwore CC camera banai di raikkó, onor maare CC camera di banai raikkó, onor bafore CC camera di banai raikkó, onor báifut baziyain ókkolore, egana gucthí ólore sairó dhahottú CC camera di banai raikkó. Sairó dhahottú maiyafuare tuñí fahara di raikkó, tuñí morotfuare maiyafua fahara dibar takot no tákileyó كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Onor dandak bandakor feresta ól, onor mukot dari táke de óile darir feresta ól, samça táke de óile samça, onor fottí ekkán córile kiyamotor maçor din onor birudde nalic dibo de zano né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onor ekkán ze sam asé, same foijjonto kiyamotor maçor din zette sakkí dibo, قالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. Samore bondaye hétab gorí hoibo, samça, onore no na eto cúndor gorí malic goijjílam, muhabbotor nozore sailam. E samçaye kena ziyar birodita nalic dor kiyamotor maçot? Allar samne hoibo de, bondare hoibo de, قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Ai Allah, Allah pak Robbul Alamine, añí samçare, ói Allaye hotá hoóbar, ze Allaye somosto mokhlukat ókkolore hotá hoóbaye, أنطقنا الله الذي كل شيء. Añí edde onor samçaye añí edde onolla hondilla bisar dibo de hoit faro né? Añí edde onor samçaye hoibo de, añí hotá hoibolla razi óiyi de no, bola zori hotá hoidde kiyólla hoit faro né? Añáttun tuñí malikor birudde nalic dibolla mone hoó de no? Are ói Allaye hotá hoóbar, ze Allaye somosto mokhlukat ólore hotá hoibar takot diye, subhanallah. Tóile samçaye ki dibo? Nalic dibo. Tóile tuñí CC camera banaiye de cúdu Bouwóllai 500 sówa sisi kamra. Ar tuáñr córilor cómosto matá óite loi théng foijjonto ebong tuáñr cómosto ferestaye tuáñr biruddé sisi kamra hísabe kiyamotor maçor din nalic dibo. Ei céippa basibar honó cúzuk asé né ze? Cúdu bouwóre ki gorí añára górot zaiyóre, "E, tui enga goijjó, enga goijjó, eçé faní bára ki félai di giyé de, dhoikká rastar ikká sai táikka, fona masor giya círa íba félai di giyé de, abar itar ikká sai táikka." Zabar cómot tui ki hoó de, giya matá horka matá no rakós, mani bouwaindóre kodome, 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 kodome búl dórat así, aññí ze añár lojja estánoré, córom zagare bibinno zagar mazé estemal gorí de, maiyafuain añár sokóre bibinno zagat estemal gorí de, iín añáttu no aiyér, ó cúdu bouwóre zaiyóre fiçót dana gán báñgi félai. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde zodi din duniyai duniyanóre zodi kamiyabi saidde óile, ahérat duniyai duniyanóre kamiyabi saidde óile, والذين هم لفروجهم حافظون. Aññí edde onottún córom zagar hefazot gora foribo. Ó fordanocin maa boinain ól, aññí edde onor bútore kamiyabi nái, decólla fikir goródde éçiyo kamiyabi hásil ódde no dekír, somazor mazé fikir goródde yó kamiyabi hásil no dekír, bazarwala bazaror mazé kamiyabi ódde no dekír, ze zeçé asé éçe tonozzul ibade ar honó rasta no dekír. Yíanor haron óilde aññí edde one añárar córom zagare hefazot no gorír. Incállah, zedún fordanocin maa boinain ókkol fúinto laiggó, ar musolliyaine keram ókkol mosjidor mazé fúinto laiggó, añára córom zagar hefazot gorí faijjum né incállah? Ó bái, faijjum né incállah? Zobane hoóidde né kolobe hoóidde? Allah añára beggúnore córom zagar hefazot goríbolla toufik nosib formok. Ó bái, aijja labi óite óile to zen ten né, 100 bari háire honó boite basibar cúzuk asé. Ar biyata manúic keéngorí zenar mazé lifto. Biyata manúic zenar mazé lifto hodin añárattún duniyair mazé yattín aró boro mosala ar duniyait ar nái far lage añárattún. Wallahi billahi, Húdar kosom gorí hoóidde, Allaré sákki gorí hoóidde, biyata óibade zenar mazé camil on, duniyair mazé yattín aró dhoóñr guna mone hoói duniyair mazé ar nái far lage añárattún diya lage. Keéngorí fare manúic? Keéngorí fare? Kuthi kuthi tiyar malik banai hoileyó, fura duniyar razottó zodi diye hoileyó, Allar kosom gorí hoóidde, aññí biyata óibade nazaiz torika loire añár córom zagar honó zagar mazé aññí estemal no goijjum, no goijjum, incállah. Eto boro oforad duniyair mazé ar ki asé? Córiyotor mazé dhairek mari felaito hoóide. Dhairek mari felaito hoóide ekkán mosala. Uba to ziyada tákibar cúzuk asé, abiyata uwa. 100 bar táiyore ziyada tákibar cúzuk asé. Ar ziyar ziba biyata óiyore zenat lifto ór maiyafua morotfua, ibare dhairek mari felaito hoóide. Tui ei manúic iba eto boro haziyanor mazé keéngorí camil? Kúb afsus lage, kúb afsus lage. Allah añára fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare biyata ói baade, abiyata tákite no goijjum to no goijjum. Biyata ói baade nizor córom zagare nize zamai edde bouwor dormiyan sára duniyar honó zagar mazé estemal gorónottú Allah taala añárar hefazot formok, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, kúb marattok guná, beci háraf guná, beci háraf guná. Kintu somazor mazé inottú basi no farar manúic ól. Etolla kamiyabi nái. Allah hoódde, "والذين هم لفروجهم حافظون." Ar ói manúic ó kamiyab din duniyai, ze manúic nizor córom zagare ki gore bái? Hefazot gore. Howan giyé? Cáttan, tor howan táibo falla lage, sairgán zaile? Tinnan. Córom zaga hefazot gorónor fore Allah Kurane Karimor aró duwá ayat nazil óiye. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. E dui ayator mazé duiyan hotá hoiyé. Ekkán óilde córom zagare nizor zamailla ki gorit fariba? Estemal gorit fariba. Zamaiye nizor bouwalla estemal gorit fariba. E ter zomanat bandi accíl, ehón to bandi nái, hoó no fore. Ar córiyotor mukálafoti zodi honó manúic yar baire théng diye de óile, hoó de íba beci boro ekkán oforadi haz goríbo. فأولئك هم العادون, hód tejawuz gorí félaibo de. Tóile estemal gorit faribo zamai bou, zará Allah halal goijjé, tará dunizonor mazkane. Bad baki zamai bouwor dormiyan sára duniyar honó furuc, honó maiyafua morotfua zodi nizor córom zagar estemal goijjé de óile, tóile manúic íbar duniyai borbad, ahérato keéngorí maf saibo, ín añáttu torika nái. Onora Allar loi somporko keéngorí gora foribó, ín goijjón bazi. Ínor bistarito añí hoçé tuwai no farir. Biyata ói baade de zenar mazé camil ó. Biyata ói baade de zenar mazé camil ó. Ín baade bistarito mani mukóttu no aiyér. Keén óibo de íbar hálahál ki óibo? Ín Allah zane. Zehetu Kuranor fáisala fattór mari mari felaité hoiyé, musolman kantrir mazé fattór mari mari felar, e decór mazé islami hókumot no tákonor harone, musolmanor dec óile islami hókumot no tákonor harone, zodiyó yián ki nor, foriskar nor, bad baki ki no onora, eçé boro boro muftiyane keram ókkolottu asé, keén gora foribó ítara hañsé zaiyóre fusár loiba bad. Tóile sairgán giyói. Fañs nombor mere muhtaram dustó buzurgó, والذين هم لأماناتهم. Fañs nombor mazé ze somosto musolmanor maiyafua morotfua amanotor héyanot no goríbo, amanotdarir diyanotdari deháibo. Thiañ diyóre amanot diyé, fucá diyóre amanot diyé, ekkán hotá honókiyóre no hoitó hoiyé, arekzonor aifor hotá zahér no gorí unno gorón nan córiyotot asé. Yián zodi añí zahér gorí félai de óile, rasta rasta dóri dóri thana thani di félai de óile, góror mazé maiyafuain olar duare, bandar duare, faikor gurat boi boi arekzonor aif loi thana thani di de óile, yián ekkán amanotor héyanot. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añáre zodi endilla thiañr bunda zodi zoma diyé de óile, onore thiañr bunda zoma diyé de óile, zendilla diyé endilla gosái don, thiañr mazé lorasora no goron. Añáttu lager de óile añí golai félailam, mosóidor thiañ yó no sair, modorasar thiañ yó no sair, moktobor thiañ yó no sair, hoçé thiañ hoçé golai félair, forodin diri en hoiyóre zeéñtte onottún goli giyói, one moronor fore fuzzí ainde thiañ ín ar zibonot foricód goittó no. Etollá amanotdarir diyanotdari endilla tákon dorkar. Hono musolmanor maiyafua morotfua amanotor zodi héyanot goijjé de óile, Allar nobi formar, "لا إيمان لمن لا أمانة له." Ó fordanocin maa boináin ól, añí donor bútore iman kamel asé né naki nái buzíbar ufai bohú asé. Ere bútore ekkán ufai óilde, onottún zodi amanotor héyanot táke de óile, onor iman kamel nái. Somazor hono manúic e mosalaganor bútore ektif asé né, illa asé né? Illa macállah. 100 zonor bútore dui zon endilla faiban, bañra thiañ zendilla diyó, aidde macor modde óto bañra thiañr bunda íba faiban. Asé né naki nái de? Beci asé. Beci, beci asé. Añára endilla fúinni de, Sodor sáb huzur rahmatullahi alai, Nila Madrasar Sodor sáb huzur rahmatullahi alai, nawwarallahu marqadahu, Allah taala tarár kobororé nure nurannito gorí douk, amin hoón. Bidec giyé bóle, bidec zaiyóre maincé sanda no don uá, fucá, thiañ fucá, buska bañdí loi bóle zendilla diyé, endilla loiyóre madrasat aiyóre engorí dháli diyé, subhanallah. Zendilla diyé, zendilla diyé thiañ, ín loiyóre buska sóho madrasat aní dile dháli diyé. Illa manúic eçé asé né hono? Buali sáb huzur rahmatullahi alai. Etto amanotdari Allah taala tarár bútore etto amanotdari, diyanotdari diyé, zarár usilai aij foijjonto Fotiya madrasa, maincé Fotiya madrasa hoiyóre elóm torif goríbolla fuzzí aindóre foóñsa né naki no foóñsa? Nila madrasa, Nila madrasa, ehóno foijjonto fuzzí aindóre elóm torif goríbolla foóñsa né naki no foóñsa? Zarár nam dóille manúicottú sokór faní zore, endilla akabirin hozorot ókkolor amanotor sóaye aij foijjonto dini edara inottún cóto cóto ulama ekram ókkol bair ór, ziínor fisóne onora nomás foitto laiggó, ziínor fisóne onora fuain foraito laiggó, Hathazari, Fotiya, Nila, hé, endilla boro boro Deobon madrasar boro boro madrasar satro ókkol. En zagattú neeli aiccé, ze zaga forisalona goijjé de boro boro amanotdar manúic ókkol. Amanotdar yián en jinis, ze fotistánor bútore, ze mosjid komitir bútore, ze madrasa komitir bútore amanotdari manúic no tákibo, komiti íba din din tonozzuli, maramari, dóradóri, hoito eçe nisakur golibo, hoito eçe zuakul golibo, hoito eçe yaba bebsayi golibo, éilla goilte, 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 goilte mosjidor zimmadari loi thanatani óibo ebar. Maramari, dóradóri. Añí óiyum sekretari, añí óiyum sobapoti, ekka óito, ekka óito, goilte, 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 last óite maincóttun hara bana foribo hoibar né, ziba gola gola thiañ íba ki haramottu aner né naki hondú aner, añárattu saá no forer, ziba thiañ dibo, íba sobapoti ói zaibo, boro. Tui thiañ, ehón endilla gola gola thiañ dibar dokan asé íba. Íba to hala bebsa nái, íba sára ar hono suzuk asé né? Ebar maincé hoibo de ki, "Ó badi, añára no faijjé de ziba de, íba loiyum de añára montun, ín añárattu dorkar nái." Tóile masalagan hontú aiccé? Masalagan hontú aiccé? Ehón thiañ ziba de íbare loiyum, ehón hontú aiyé de masala ín? Ó amanotdarir héyanot. En manúic, ze manúicottún, ze maincór átottú goli zagói, fokothot goli goi, fokoth uggúa. Ar ekku moulovi sáb lot failam de, madrasar mazé daitto diyé de. Te ere madrasar mazé íbar thiañ táke fokothor mazé, madrasar thiañ táke, sódkar thiañ táke, kintu sódkar fán alada tákon dorkar, madrasar mazé ín ehón asé, era madrasat asé. Sódkar fán alada, Fitra, zakator fán alada, ín keén keén gorí hóros gorá hoóde madrasar mazé uggwá torika asé. Ebabe hóros gorónor uggwá pozicon asé, bák bonthon asé, ere madrasar bútore fust alada alada asé. Ehón ibáttu thiañ ziín aiyé beggún ek fokothot. Nizor thiañ yó, madrasar thiañ yó beggún ek fokothot. Last óiye madrasar de daire ek konta sári di dagói. Madrasa sári dagói. Moloi loi hoitó, "Huzur, bála no goró. Ín ek din ek din onoror musibot aái zaibo." Hoite, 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 hoite ek konta madrasattu sári dagói. Nizor sokor deká hotá. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, amanotdari yián ekkán imanor loi somporko, madrasar zimmadari, moktobor zimmadari, hefzahanar zimmadari, nurani hánar zimmadari, mosjidor zimmadari, tobligor zimmadari, somazor zimmadari, rastror zimmadari, fura worldor zimmadari, mera muhtaram dustó buzurgó. Allah pak Robbul Alamin amanotdar amin. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم." Mera muhtaram dustó buzurgó, Allah bóle gúm no za, zurani no aiyé, Allattún gúm no aiyé. Allah en cokticali Allah, ze Allar sokor mazé honó zuraniyo no aiyé, háimmaniyo no aiyé, gúmo no aiyé. Kitab ola formadde, Allah taala zodi zuradde óile mere muhtaram dustó buzurgó, fura kainator uore Allah taalar ze nozor asé, Allar nozor zodi ekka gorí hóti zargói de óile, córi zargói de óile, duniya yián tosnos ói zaibói, dóngco ói zaibói. Etolla Allah en Allah, cokticali Allah, sát tobka zominor nise ziba fiyara duñrer, fiyara keén gorót diba, yiáno Allar hañsé zana asé. Allar kudurotor cokti eto beci, hon kunat goiyóre maiyafua morotfua hotá hoór, hon kunar mazé mobailor mazé begana maiyafua morotfua najaiz torikale hotá hoór, hon kunar mazé duniyar maincé no deké fán najaiz torika loiyóre bebca goré, hon kunar mazé halali jinisor bútore harami jinis camil gorér, hon kunar bútore hare hon gibot gorér, hon mojlisor mazé har hone cekayot gorér, hon mojlisor mazé hare hone tec mari hotá hoór, in beggúnor zanonor malikor nam Allah. Etolla Allah amanotdar, Allah héyanot no goré mere muhtaram dustó buzurgó. Bondar hukuk adai goríbolla, bondare sai táikke Allah taala no zurer, no gumani asé, no háimmani asé, kessú nai. Allah yó amin, Rosul ó amin, duniyar sahabaye keram ókkol amin accíl, hókkani ulamaye keram ókkol amin. Añár bútore zodi amanotdaror zodi guniyan táke de óile, Allah taala añár donor duniyai aherot beggúnore kamiyab gorí dibo, alhamdulillah. Amanotdarir gun tái faribó né, incállah? Náki boiyóre gibot goijjum, kunat boiboire? Eto sohoze gibot goré de, iyan ibe gibot diya no hoi no fare. Iyan gibot diya no, zurani aile maincé nelibar somot sendal kiyal no goríbo. Sendal pinde hoi no fare. Beci zurani aile sendal ki gom náki háraf pinde hoi no fare. Górot zaiyóre bou zodi hoó, "Dúr, waz fúnte giyé de náki añctho cóttiké sendal gín fallai aiccé." Tohón buzít fare de sendal fallai giyé de. Iyó, gibot goróne añárattú zur gúmottu uçíyore sendal findiba no. Har sendal findiba no hoidde, gibot goríbar somot añárattú har gibot gorí, iyan ki gibot hon náki no, iyan kiyal no táke. Faijjum né incállah? Faijjum, amanotdarittú basi, amanotdari añárar bútore aníyore héyanot gorónottú basi faijjum né incállah? Hótiyar, hótiyar, hótiyar amanotdari rakíban to hótiyar. Ki obosta dile? Há? Ehón manúic salak óiye, tiyar fusta no de, tiya loi to dá goijje, onno gorí. Bebca gorédde, cúnar mazé, cúna bebca gorédde, hoilla los. Eddin uggúa maincóre cúna, 2-3 ana aní cúna banaibólla, uggúa maincóre hóbor saité saiyé né. Toi íbar hañsé cúna banai diyé. Cúna banai di baade gúñça 1 mac foijjonto hóbor no der. Kire, 5-6 dinor bútore update de de ekkán zagar mazé. 10-15 din foijjonto hóbor no der. Hodún ekkán mosala óiye. Gúñça tiyar bustor dó mariyóre zibáre amanotdar mone goijjílam, íte tiya dóle hoçé de ekkún dó. Tiañ bosta faile dáiboi. Cúna banai felaiyó. Cúna banai, fat banai felaiyó. Saiyó abar fat banai felaile dóitto aibó. Hamful banai felaiyó, eçé hoggúa furai felaiyó, ekkun to tar no dóribo. Hamful hanot di zaile no dóre. Kintu banai zadde óile sek fuccót faile dóri fela. Hagos tagos no táke dóile dóri fela. Fat no banaiyó. Ebbe fatot búa goráibo beggún liyé. Etolla amanot cúdu tiañ noó, hotá yó amanot, fucá yó amanot, cómpot amanot, íbar ekkán izzot amanot, íbar aburú amanot, íbar maiyafua zibá zuan asé, íbar bóni no don yiáno amanot, íbar morotfua zibá bou saibólla barbar bou fottí goré gorá za, tuáñr zerfan óli za bóli, ítar héyanot gorón, ín beggún imanor cómosya. Bout manúic ókkol asé, furuc fuaindóre biya goittó no de. Ítara zerfua no mane de, etolla bóle, abba, ítara zerfua kintu biya de félaiye. Kintu ite zintú saintu bon, ite zintú saintu bon, ite zintú saintu bon, ite, ó bazi ól, e amanot Allah taalar fokkottún bout boro amanot. Kiyamotor maçor din Allah onore endilla jahannamor siyol diyóre kiyamotor maçor din onore bañdí rakíbo. Sára duniyar maincé dekíbo. Zetukkún one proman gorí no faron, one ziyán zobanottú hoiyon yián. Tehón gibot goitté bála lagibo, maincór amanotor héyanot goitté bála lagibo. والذين هم لأماناتهم. Fañs nombor mazé óilde amanotdarir héyanot no gorón, amanotore hefazot gorón. Faijjum né de incállah? Bou aindor amanot rakí faijjum né incállah? Bout morotfuain ól asé de, eto damicca manúic. Bar kúli zaiyóre bouwor hotá, cúdu bouwor gibot cekayot, bou endilla, enje, enje, enje. Córiyotor mazé fásek bondar forisoy diyé. Ói morotfua uwá fásek, ze morotfua uwá nizor bouwor hotá bairor maincóre aibor hotá buzá. Ói maiyafua uwá fásek, fáseka, ze maiyafua nizor zamair hotá bairor maiyafuaindóre buzá. Morotfua maiyafua ekzon arekzonor hotá hoódde óile bicí dhoóñr kobira gunágari. Ek ek bornona onuzai hoódde manúic íba jahannamot zaibo de yián alamot. Maiyafua íba jahannamot zaibo de yián alamot. Zamair hotá oinno kiyóre, bouwor hotá oinno kiyóre. Añára hefazot táki faijjum né incállah? Ó bái, faijjum né? Óto bouwottu duc tákile ki duc? Cúdu bouwor ín deké de duc. Tuáñr ín no deké duc? Cúdu bouwor ín deké de, zamair ín no deké. Ehón zomana solodde íbar mazé bou zamai duniyottu duc táke. Sobor goríba, mani loiba. Maiyafuaye tuáñre duk deddíri, ebbe duk deddíri. Hózorote Lut alaihissalatu wassalamore ze hostogín diyé bouwe, bou kafer accíl de. Hózorote Lut alaihissalatu wassalamore ze hostogín diyé, tuáñr bouwe tuáñre sunni borabor hosto diyé níbar moto. Hoó na ze? Feraune bibi Asiyare ze hostogín diyé, ó maiyafua, tuáñr zamai háraf diri, tuáñre ebbe sunni borabor, Hózorote bibi Asiyare Feraune ze hostogín diyé, te hostor óittor bák goille ek bák hosto tuñí aijjó faiyó né? Ki duc diyé de? Serak tole añdár táke. Nizor sokor mazé al foille nize no deké. E tuáñr sokor mazé al foille tuñí no dekté lage de 24 gónta bout duc. Tuáñr bútore hodún duc asé, tuñí gañçi no asó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, amanotor héyanot no goríba, amanotdari thík rakíba, Allah taala duniya aherot kamiyab goríba, alhamdulillah. Ho nombor giyé ziya? Fañs nombor. Azira loiyum abar. Ze ek kuniya cáñtire dit fare 100 tiya foriskar dim ibare, incállah aziya. Añí kintu barbar yad gorai, abar yad gorai. Erfore só nombor mazé, وعهدهم راعون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, só nombor mazé zodi hono manúic zodi wada gorí, zodi wadar hélaf no gorí, wadare furon goredde óile, Allah taala manúic íbar duniyai o ahérato kamiyab gorí dibo, alhamdulillah. Wada hélaf añára gorí né? Keén gorí né mani? Cúdu ek zagar mazé bicí wada hélaf gorí. Yián óilde, hono maincóttu ekkán dár udár loi, dár udár loi baade thaim moto di no faille, thaim moto de félai dile añáttu gom no lager. Thaim moto no di zodi barbar gúrai faijjí dile, táile añár dil cánti óibo. Añárar dil cánti óibo de. Ebbar onno hobbar maramari dóradóri ó fán gorí, bisarot zaiyóre di faijjí dile, dil aró cánti óibo. Mani wada hélaf gorí di faille dilor mazé gom lage de. Thaim moto dile, íba añáttun ki hoó de manúicor wada fura goijjí fán no lage. Óde óde siyasi zai, fulicot zai, héd mazi, said mazi, mastor ókkol, mufti ókkol, muhaddes ókkol, beggúnore dola gorí de kettin na dórile toi te dilan cánti óibo. Hoto dhoilla torika loiyóre añára wadare bongo gorí. Cúdu wada, manúicor sáte wada no, Allah pak Robbul Alaminor sáte wada. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onottún Allah pak Robbul Alamin, añí edde onottún beggúnottún wada loi félaiyé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah taala somosto ruhure foida goronor fore, mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuallai din ziyán asé yíanore kamel gorí diyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bidai hojor báconor mazé añí edde onor loiyóre wada hélafor hotá, añí edde onor sáte wada kamel goronor hotá, añí edde onor sáte Allah taalar amanot foóñsai donor hotá Allar nobiye fusár goijjé. Añára beggúne hoilam de bola, thík asé, be thík moto foóñsai di félai. Fottí uggwá ruhe hoiyé de, din Islamore forifurno furno gorí diyo. Allah, thík asé, beggún añára faiyí, beggún añára faiyí, din Islam borabor faiyí. Rosulor sáte wada, beggún faiyí, one din kamel gorí foóñsai diyo. Añárar hañsé beggún foóñsonor fore nomaz keéngorí foribó, nomaz, fañs wokto nomazor bornona, ruza keéngorí raikkúm inor bornona, nomaz keéngorí foijjúm inor bornona, sódka keéngorí foijjúm inor bornona, fottí ekkán jinisor bornona aññí edde one foónor foreyó, aññí edde one mosóitor mazé muazzinor azan fúnonor fore zodi azanor nomazor sárar dhakor mazé sára no dide óile, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one azan diyóre nomaz foitto zaiyum hoiyé de, e wada iyanor hélaf no gorí né. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cukkurbaror din hótib sábe jumar nomazor fore aññí edde onore beggún talim diye, nica hon haram, zuwa kélon haram, yaba bebsa goron nan haram, manúcor hosto don nan haram, manúcor gibot goron nan haram, bela zorurote endilla bela loguwa hotá zobanottún bair goron nan haram. Azan fúniyóre mosóidor mikká no aiyon nan, mosóidor mikká no ai zodi góror mazé honó zorurot sára táki giyé de óile yíano haram najaiz torika. In beggún wada gorónor fore aññí edde one mosóidor mazé nomaz foitto no ai, gibotottún basi no táki, háraf hamottú basi no táki, in beggún wada hélaf. Cúdu mone gorí de dibi né háilla diyum, hoto no, 3:30 baze, 8:45-ot diyum. En hoiyé, no de, cúdu añára mone gorí de yíane wada hélaf. Ekkán wada hélaf yían no. Allar forozi ebadot zin zetunor mazé ziyán thaim ói giyói, etunor mazé tuñí, tuáñr thaim ói giyói, tuñí labbaik hoiyó, aññí adai goijjóm, yían tuáñr kolbor bútore asé. Kintu thaim moto tuñí di no feló de, adai gorí no feló de, yían ekkán wada hélaf. Nomazot aiccúm, thaim moto añár zimmadari nomazot aiyón, azan fúnni aiccúm. Tóile añár feresta zuún asé, iíne wada gorí félaiye añár fokkottún, aññí nomaz foitto zaiyum. Kintu aññí thaim moto nomaz no foriyóre bezal gorí félaiyi, kaza gorí félaiyi, wada hélaf. Wada ki ze? Hélaf. Nomazor thaimor mazé, duanor mazé manúic ókkol loiyóre gof guzar gorón, no goijjúm de yíanor wada asé feresta ókkole. Kiyá? Aññí uggwá bála manúic, musolman, kintu añár feresta sóho añár fokkottún wada goijjé de, aññí azan dile manúicoré loiyóre duanor mazé gof guzar gorón zehetu haram, no goijjúm, yían wada goijjé, kintu gof guzarot táki giyói, wada hélaf. Wada hélaf. Cúdu wada hélaf ekkán buzí de añára. Allah taalar diya somosto forozi ebadot beggúnor sáte añárar wada asé, thaim moto adai no goillé wada hélaf. Etolla Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fañs nombor mazé amanotdari rakón, thík rakón, amanotor jinis amanot rakón, hotá amanot rakón, haze horme amanotor forisoy don. Só nombor mazé óile wada goijjé de óile wada fura gorón, wada hélafittún basi tákon. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "آية المنافق ثلاث، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان." Tinnán jinis zodi honó manúicor bútore táke de óile, manúic íbar bútore munafekor alamot asé, nauzubillah. Munafek mani hondilla hoitó no, mere muhtaram dustó buzurgó, insan zatir bútore munafek ólor bútore, insan zatir bútore munafekor moto nikristo manúic ar nai. Etolla Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار." Ziyán sobsaite nisor tobka jahannam tákibo, ei jahannam yíanor mazé thíkana óibo de munafek bonda ókkolor, nauzubillah. Islam dormor mazé zoto manúic háraf haz goribo, e háraf hazor bútore zara munafek asé, ítara óilde sobsaite nikristo bonda. Ítarallai jahannamor ziyán sobsaite nisor tobka asé, e nisor tobka yían munafek ókkolollai están thík raikké, nauzubillah. Ó ma, aññí munafek óito no sai. Ó baf, onore hát zur gorí hoóir, munafek óibolla no saiba. Ar edde háttú guná goilleyó, Allah taala tuáñre zeno في الدرك الأسفل من النار, sobsaite nisor tobka jahannamor mazé no de fán. Aññí edde one hotár dara, amolor dara honódin munafeki ham no goijjóm. Faijjó no de, incállah? Óde munafek hodin hondilla óilo de na hala, yían ekká buzibólla sai na abar. Allah Kurane Kerimor modde munafek ókkolor forisoy der, "وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا." Munafek hondilla hoitó no ne? Munafek hodin bóle namazot tíaile gailla mar hái tíaibo. Ki tíaibo? Gailla mar háite aibo, bóut na. Mane namaz ottú ere moca. Intu táibo, intu táibo, namaz ottú. Mane ibattú namazor hono hoc uzu nai. Iba ek diyanot asé, namaz arek diyanot asé. Bóut manúic asé na naki nai? Hodún ottú enni ore bana de. Saá de aga gura ki ki. Betaille, betaille lekkar firi asé. Hodún ottú namazor kissú masala nai de. Kuran hadis zarattu muthui zana nai. Dhoóñr manúicor fuain suain, atikká mosjid bola dori, gola fore namaz kintu fottí zai, kintu kiba namazor maze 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 ki ki firise. Bóut manúic asé. Tóile munafek marha manúic namazot táile namaz ki óibo? Gail óibo. Ekkán forisoi diyé diya. Monot táibo né incállah? Munafek hondilla forisoi diyé diya. Yura'unan nas. Namaz foribo de manúicore deháibolla, Allare deháibolla no. Wala yazkurunallaha illa qalila. Becikkón mosjidot no táibo. Eçé hone sukkur sukkur guda mara falla gibo to mosjidor bútore. Emon ocánti golibo mosjidot goli hotte neli zai faribo. Betaille, "Huzur, thaim no dekón niki, thaim zar goi dóro ni?" Betaille. Etún ki huzur? Fottin etún moi juma fore felo. Azi etún lamba koi zar. Ziba hoór gola fari felar, ibattú bol no fore, to koumor mofaatolla buzó ken hoiba lamba gorer, ar kintu fúinte gom no lage. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, munafek ókkolor hoekkán alamot Kuran edde hadisor modde asé. Ere bútore ekkán alamot, nomazot tíaile nomazor maze ibar mon diyan thík no tákibo, gaar maze lorasora goribo, utáibo, intu utáibo, intu utáibo, intu utáibo. Nomazot tíaile gailla manúicor moto tíaibo. Ar nomaz foribo de manúicore deháibolla. Ar ibá zikir hom goribo, mosjidor bútore becikkón tákito no. Hadisor maze ki diye? Iza haddasa kazaba, hotái hotái misá hotá hoibo. Wa iza wa'ada akhlafa, wada goredde óile wada khelaf goribo. Wa iza tumina khana, ar amanot di dile amanot ki goribo? Khiyanot. Hodin beggún in kissú munafek marha manúicor alamot. Abar en no zoro, to masala iyan faiye, tui munafek ói giyós, en no hoi sai. Córiyot mana goijje. Uggwá maincóttu munafekor alamot dahá zadde óile, ibar tui ki hoi fotowa no diba? Hé munafek kiya? Hé munafek, en hoiyóre fotowa don nan haram. No hoiba, mone mone rakíba de. Bafre, ibattú alamot iyan fa zar. Ó Allah, arekka howa sor, iddur hoitó fariba. Hé munafek, tottú iyan fa zar. Tóile tui uggwá munafek. En hoódde óile Rosul goicce zaiba, Allah goicce zaiba. Iyan fotowa bondo gorí diba lage, fotowa no dibolla. Etolla marha in zodi fa zadde óile ibar bútore, tui mone mone Allattú dua gorí fariba, iballa dua gorí fariba, tuáñr nizolla dua gorí fariba. Toi ibare ki no goriba? Tui munafek en no hoiba. Kintu fuzzíyan dore tolkin dit fariba, futain, in bole munafekor alamot, tuáñrattú in no raikkó kiya? Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Jahannamor sobsaite nisor tobka en Allah munafek. Munafek onottú basiyum né incállah? Eilla munafek hon, zibe zodi amanotor ki goredde óile, khiyanot goredde óile, ar wada khelaf goredde óile. Allah hoódde, "Walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un." Zibe amanotdari rakibo, ar ki goribo? Wada rakedde óile wada fura goribo. Tóile ibá bole din duniya diniyan ki goijje? Kamiyab goijje. Hoó na diya? Hé? Sóo na, kengori 100 tiya faiban, dai to no buzira. Ek nombor ki ze? Namazor maze khucu huzu. Dui nombor, ze bekar hotá hoónottún, bekar hotá hoónottún basi tákibo. Otóba bekar ham gorónottún basi tákibo. Tin nombor, ji, zakat adai goríbo. Sair nombor, corom zagar hefazot goríbo. Fañs nombor, amanotdari rakíbo. Só nombor, wada hélaf no goríbo. Hoó na diya? Azraile fariban na? Sai hon loi tar 100 tiya bebbe neçot tuli dim de ziya. Odin oi mosjidor maze ekzon faiyé de ki hoi, ki raki? Ruzar, tahajjud namaz foijje, tahajjud namaz foijje. Tahajjud namaz 100 tiya foriskar óiye. Aijja só wan cúndor gorí azira dit faille, tana añárar waz kamiyab óiye de buijjum. Hoó giyé diya, só wan giyé. Mone mone yad rakíba. Kintu rakí no hoó, no gorí, dehó na. Kintu só wan, mukhosto hoó gorí, sai sai hoó diya. Sát nombor, mere muhtaram dosto buzurgo, "Walladina hum ala salawatihim yuhafizun." Ek nombor maze hoiyé de namazor maze khucu huzu tákon. Sát nombor zaiyóre hoódde, oi somosto musolmanor maiyafua morotfua kamiyab, ze somosto musolmanor maiyafua morotfua fañs wokto namazore kayem goríbo. Ki goríbo ze? Añí barbar hoi, namaz fora no, namaz ki gora? Kaim gorá. Nomás fora óile to zibá cúkkurbar din hoiddé, tufi tufi, lar tufi, guf tukkur gorí matát diyére beggúnor fiçottú gólile beggúnor age neillói. Ítattú fusár goille hondilla aidde, nomás fori aidde. Íta hoibó náki no hoibó? Íba óile nomás fora, fora, fora. Nomás kaim gorá óile age zibá goille, age age goille zibá fice fice neeler. Íba óile nomás kaim gorá. Ar nomás kaim gorár bútore nomásor ze córait hoiyé onoráre, ek nombor ki ze? Foroz. Dui nombor wajibat. Tin nombor sunnot. Íinor riayot gorí nomás foijjé de óile, tóile manúic íba nomásore ki goijjé? Hoó na ze? Kaim goijjé. Ar yar baire zodi tukkur tukkur sóida diye, ki hoó de, rata kura kun mare fon tuk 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 tak loire sóida ruku beggín di fat fat de félai ki hoó no hoó, dóri neli giyói, thík ki aste gorí ere bismillah hoón tara dorozar mazé eri giyói. Lar thík ki íba. Íbar bóle nomás fora. Íba nomásor mazé foijjé de. Ar hoilé nomás kaim gorá. Tolla Allah hoó de, "الذين يقيمون الصلاة." Ze somosto manúic nomásore kaim goríbo. "والذين هم على صلواتهم يحافظون." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde zodi nomásore kaim gorí de óile, hefazot gorí de óile, nomásore hefazot gorónor maána óilde thaimor hefazot gorón. Thaim moto nomás foridde óile, nomásor foraez, nomásor wajibat, sunnot adai gorí nomás foridde óile, añí edde onor duniyai ahérat beggúnore kamiyab gorí di, alhamdulillah. Cáttan ói giyé. Añí arekbar hoóir, fore ar no hoói, mone yad gorí rakíba. Ek nomboror mazé óilde, "الذين هم في صلاتهم خاشعون." Zará nomásor mazé kúcu kúcu thík rakíbo. "والذين هم عن اللغو معرضون." Zará bekar hotáttu basi tákibo. Tin nomboror mazé, "والذين هم للزكاة فاعلون." Zakat adai goríbo. Sair nomboror mazé, "والذين هم لفروجهم حافظون." Córom zagar hefazot goríbo. Fañs nomboror mazé, "والذين هم لأماناتهم." Amanotdari thík rakíbo. Só nomboror mazé óilde, "والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون." Wada hélaf no goríbo, wada thík rakíbo. Sát nomboror mazé, "والذين هم على صلواتهم يحافظون." Zará nomásore ki goríbo? Hefazot goríbo, kaim goríbo. Sát kisimma ei manúic ín bóle duniyait o ahératot o kamiyab óiye, alhamdulillah. Óto kamiyab mani no buzílam. Óloidde náki hala kamiyab yián. Lal kard no óloidde kard. Ar sara go lal kard no óloidde kard dahai. Buijjó né de, íba beci amanotdar mastor sáb asé. Eçe beggúne bebohar goittó, añára to gura dai de monot asé. Ín zeçiyar kéla óibo goi. Ibáre raifari tákibolla loi zaitó, baade lal kard engori nelai dahai. Sada kard engori nelai dahai. To añára gura táki buzá loitam, manúic íba eçe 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 kéla, boli boli kéla, boli eçe kéla, eçe kéla, ibáre lage. Ar mastor bóle amanotdar. E zatiyo hazor mazé amanotdaror dorkar asé. Duniyar ze hono hazor mazé amanotdar manúic sob somoi kamiyabi, har halotor mazé kamiyabi. Amanotdar óibolla cesta goriba. Cúdu duniyabi kéttere noó. Zibá ek laine amanotdar, íba har fone amanotdar óibo incállah. Duniyai saiyó na, zibá to ek báca cúndor leká, íba to fottí báca cúndor. Añára saiyó na, zibá Barmis leká cúndor, ítar Arobi leká cúndor óibo, Urdu leká cúndor óibo, Ingilic leká cúndor óibo, Bangla leká cúndor óibo. Hoddin mehénot goille somosto báca beggúnor dhol ói zaibo. Ek foni har foni ói zaibo. Ek fon zodi bála gorí fore, íba har foni bone. Tóile ebar añára zette amanotdar bonni, edún beggún añárar bútore cáttan faa giyé, añáralla kessú táka no foribo? Allah hoódde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cáttan jinícor maddome zodi one duniyai ar aherot zodi kamiyab óiye óile, tolla ki raikké óit faro né? أولئك هم الوارثون. Ín beggún sát kisimma amol goijjé de manúic ól, sáttan amol faa giyé de manúic ól, din duniyai zehetu kamiyab ói giyói, ín beggún jonnotor warisdar boni giyói, alhamdulillah. Waz fúnodde kiyólla? Allaré razi gorí hoçé zaibolla? Jonnotot. Toblig goródde Allaré razi gorí jonnotot. Madrasa mosóid wala beggún moksód, mastor, injiniyar, doktor, beggúnor moksód óilde Allaré razi gorí jonnotot zaibolla. Kiyá añárar zomin yián noó de. Zomin yián añárar noó de né? Noká óito. Arkanor mazé guñça ek kani dui kani dóri zominor malik accíl, noká óito. Yián onor malik, onor malik óile ki hoó de, zominor házana ká diyó. Zominor malik óile, Zominor mazé ki hoó de, tháñgar dánga diyó. Mazé mazé zagar horon sói enor mazé uggúa thiañ aiyé. Eçé zibá hótiyan asé, hótiyanor mazé bosór uggúa fis aiyé. Inga dito laiggó. Buzí de zomin yián añárar. Zominor malik bonilé abar tháñgar dán diya foré, házanar thiañ diya foré. Añárar asól están, أولئك هم الوارثون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor milkiyana hásil goríbolla, duniyar zominor malikana bonibolla foicá lage, hagos lage, bol lage, rot lage, manúic lage, sapotar manúic lage, horonsa lage, bout kissú lage. Ahérotor zominor malik zodi bointo mone hoódde óile, jonnotor malik bointo mone hoódde óile, aññí edde onek kissú kissú amol diyóre zodi Allar hañsé zominor malik bonit faridde óile, en zominor malik banaibo, hondilla zominor malik, hondilla jonnot, jonnot to bohu prokar asé. أولئك هم الوارثون. E warisunottún ar murad bóle Jannatul Firdaus. Jannatul ki de? الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Jannatul Firdausor malik banaibo. Ken Jannatul Firdaus hoit faro né? Ziba Jannatul Firdausor ekbar malik bonibo, هم فيها خالدون. Sára zibonollai tuáñr yián horon salla tuáñr name gorí dibo, yián tuáñttú malikana ar honikka hári loi faitto no, subhanallah. Sára zibonollai tuáñr malikana hásil gorí dibo. Ar ki laibo? Sáttán amolor duara Allaré failam, duniyaiyo kamiyab, ahérato kamiyab. Erfore zaiyóre Allah furuskar ekkán diyé né ki no de? Allah pak Robbul Alamin añára fottíggua musolmanor maiyafua morotfuare yad gorí gorí e sáttán amol barbar gurai gurai, eçé bútore kintu din duniya beggún eçé golaiya asé, beggún kamiyabir rasta eçé golaiya asé. Etolla Cék Tafsir Maariful Quran wala Hozrotul Allama Mufti Azam Pakistan, Mufti Shafi sáb huzur rahmatullahi alaih Tafsir Maariful Quranor torjoma gorónor fore nisottú lekí diyé de, há, duniyar honó manúic zodi ei sáttán amol zodi gorí táke de óile, Allah bad baki amol bólibar bútore Allah taala gorónnan asan gorí dibo, alhamdulillah. Bái, faijjum né, inshallah? Allah añára beggúnore sáttán amol gorí duniyat zaibolla toufik nosib formok. اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hái Allah, gunáhgar banda, siyakar, bodkar banda, onor cáhi dorbarot hát tulí Allah. Hái Allah, zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Hái Allah, Arkanor musolman ókkol, en hono rait nai, ze raitor maze hono na hono kiyé sokor faní no félaidde, en hono rait nai. Hono mozlum musolman ókkolor duare ferot no do hoiyé de Allah. Hái Allah, cóto cóto mozlum musolman ókkolor loi onor dorbarot át tulí Allah. Hái Allah, maiyafuain át tuille, morotfuain át tuille, gurafuain át tuille, mastor ól, daktor ól, háfeze Kuran ól, alem ól, tobligi ól át tuille Allah. Hono ekzonor hátor mikká sai, añára gunágar ókkolor gunáre maf gorí do Allah. Hái Allah, añárattún aró gunágar duniyar zominor maze ar kiyó nai Allah. Hái Allah, ratiya saile guná, dinot saile guná, zobanot saile guná, mobailot saile guná Allah. Hái Allah, onor dorbarot eklasor niyote touba gorir Allah, ar gunar maze camil no óibo, añárar gunáre maf gorí do Allah. Añárar ma baba, dada dadi, nana nani, ór óriya gana gucthí, bái boinain ól, bibiyain ól, zara duniyaittú mara giyé, tara fottí ekzonor zindigir somosto guná maf gorí don Allah. Ai Allah, janab Zahid Hosen murobbi sáheb Allah. Ai Allah, Haji sáheb aijja waz fora kayem goijjé Allah. Ai Allah, e Haji sáfor monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Ai Allah, ulamaye keram ókkolore fosóndo goródde yián Allah, ai Allah, dinor mahfilore fosóndo goijjé de yián Allah, tarar gana gucthí zara kobor bacinda boinné, ma baf, dada dadi, nana nani, ór óri, beggúnor zindigir somosto kobira guná, sogira guná maf gorí do Allah. Ai Allah, íbar fuain bái boinain ól bibi sóho, egana gucthí zara duniyar mazé ziyate asé, beggúnor hayator mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, íbar fuain sóho egana gucthí ól zara bidecor mazé asé, tarar hayator mazé, rizikor mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Ar zara hát tuillí Allah, Azi sábor egana gucthí, dada dadi, nana nani, ma baf sóho, añárar dada dadi, nana nani, ma baf ól zara koborottún sai táikke Allah. Ai Allah, kessú dibar moto nái, kobor yián en zaga. Ze zagar mazé telifon no sole, mobail no sole Allah, feks no sole Allah. Ai Allah, kompiutar no sole Allah, kessú no sole Allah, gúc no sole, cúd no sole Allah. E zagar mazé zaiyóre foóñiccé, keéngori no zani. Rohmotor feresta diyóre jonnotor fulor bisana bisai do Allah. Ai Allah, añárar zibonore fana gorí dili dilam, añárar zibonor mazé zoto nek amol ókkol asé Allah, somosto nek amol beggún diyóre óileyo, añárar ma baba, dada dadi, nana nani, egana gucthí zara koborottún sai táikke, Azi sábor egana gucthí zara koborottún sai táikke. Ai Allah, tara beggúnor koborore jonnotor tukura banai do Allah. Ai Allah, dadaye dadiye, nanaye naniye, ma de baba ekdin muhabbotor nozore matárottu hát bulai loi diyanor gun honodin fuzi no faijjum Allah. Ma babar sáte beyadobi ói giyé Allah. Ai Allah, bohú ma boinain ól hát tuille, ma naraz accíl, baba naraz accíl Allah. Ai narazogi tulibar rasta no dekí. Aijjar waz forattún onor hañse dorhasto gorí. Ar amolnama beggún diyóleyo, ma baf naraz óiye dé óile, dada dadi, nana nani naraz óiye dé óile, maf gorí do Allah. Ai Allah, aijjar waz forare, Azi sábor ma baf, dada dadi, nana nani, egana gucthí zara kobor bacinda boinne, añárar egana gucthí beggún Allah najator usila banai do Allah. Añárar fuaindóre nekkar, dindar, porhézgar banai do Allah. Añárar fuaindóre yaba bebsattún hefazot formaiyo. Ai Allah, añárar fuaindóre Allah, zulum gorónottún hefazot formaiyo Allah. Ai Allah, añárar fuaindóre Allah, haram inkamottún hefazot formaiyo Allah. Añárar fuaindóre ma babar beyadobittún hefazot formaiyo Allah. Añárar fuaindóre ulamaye keram ókkolor sáte beyadobittún hefazot formaiyo Allah. Ai Allah, añárar fuaindóre tobligi wala mastor, daktor ókkolor sáte beyadobittún hefazot formaiyo Allah. Ai Allah, hát tuille de ere bútore hono kiyó zodi korza wala manúc hát tuille manúce duñrar, ai Allah, eilla manúc ólore korzottún hefazot formai do Allah. Korzo zoto boro korzo matát loiyóre hát tulók na keno, korzottún mukto óiyore aramiyotor rasta gorí do Allah. Ai Allah, maiyafuain ól hát tuille har feçor mazé bacca asé no zani Allah, nekkar, dindar, porhézgar banai do Allah. Bacca inore ma babar hédmot goróiya banai diyo Allah. Zedún ma boinain ól hát tuille sizarottún hefazot formaiyo Allah. Ai Allah, zamair hédmot goróiya banai diyo Allah. Zamair hók adai goróiya banai diyo Allah. Zamai ólore bouwor hók adai goróiya banai diyo Allah. Zamai bou dunú zonore corom zagare hefazot goróiya banai diyo Allah. Ai Allah, nomazor mazé kúcu kúzu wala nomaz banai diyo Allah. Bekar hotáttun añárare hefazot formaiyo Allah. Ai Allah, añárare zakat adai goróiya banai diyo Allah. Corom zagare hefazot goróiya banai diyo Allah. Amanotdarire thík moto adai goróiya banai diyo Allah. Wada hélafottún añárare hefazot formaiyo Allah. Nomaz no forónottún añárare hefazot formaiyo Allah. Jannatul Ferdousor malik banaiyo Allah. Hái Allah, onar hañsé abar foriyad gorír. Añárar maa baf zun Arkanor zominottú sai táikke, tarár kobororé jonnotor bagan banai do Allah. Hái Allah, Arkanor musolman ókkol Arkanor zominot hoótte zaibo, Allah. Añárar maa boináin ókkol Amerika, London, Japan, Yurop, Kanadar mikká nozor di félai Allah. Toratori, toratori Arkanor mosolaré hól gorí di Arkanor malik banai do Allah. Hái Allah, añára musolman ókkolottún Amerikar muhábbot, London, Japan, Yurop, Kanadar muhábbot asé de no, añárar dilor mazé Mokka Modinar muhábbot asé de Allah. Allah, نہ امریکہ نہ جاپاں سے ہو الفت۔ Hái Allah, نہ کینیڈا نہ مالیشیا۔ Hái Allah, نہ امریکہ نہ لندن سے ہو نسبت۔ ہمیں مست مدینہ کر خدایا۔ Allah, onára fottíek zonore Mokka Modina saibar toufik do Allah. Hái Allah, ek nofs, ek manúic, ek banda dua sai. Hái Allah, ek banda dua sai de Allah, agami háliya bade foiccu din, cómbar din onor Mokka Modina saibolla sar buli hon. Hái Allah, rastar mazé zodi hono rekawot táke Allah, hono banda tákile, onar gaibi hozanattún tuli felaiyóre, gaibi feresta di tuli felai, Mokka Modinar rastar asan gorí do Allah. Hái Allah, banda íbattú zodi hono guná táke de óile somosto gunáre maf goríyóre, hái Allah, ze akañkha loiyóre onor Hajar Aswadore summa dibolla zobanore mukore Allah gulgulla gorí zadde, suñçi anore, muke anore, onor Hajar Aswadore summa doiya banai diyo Allah. Onor Kaba góror gelaf dóri hañdibolla zadde íbare Kaba góror gelaf dóri hañdoiya banaiyo. Makame Ibrahimot zai namaz foribolla zadde íbare dui rakát namaz foriya banaiyo Allah. Hái Allah, Safa Marwa nam fúinde fúinde añárar han façi zargói ekka, saibolla zadde íbare sóiya banaiyo. Hái Allah, hái Allah, حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. نحن نتوكل على الله. Duniyar hono kissú kissú gorí no fare Allah, rasta onor Allah, feresta onor, zomin onor, beggún onor. Dua sat dibar lai Mokka Modinar rastare asan gorí do Allah. Añára beggúnottú zaibolla arzú lager, Mokka Modina. Añárare rastare asan gorí do Allah. Arkanor zominolla zara mehénnot gorer, cesta gorer, fikir gorer, tarare sóhi torika loi gorer di, tarare rastare asan gorí do Allah. Ai Allah, añárar fuainore Allah, ma babar formanbordar goríya banai diyo Allah. Ma babar fore, ma baba moronor fore koborstanot dahá zai zeno ma de babare salam dit fare, en zoggotaban banai do Allah. Mosjid, madrasa, morkoz, moktob, hefzahana beggúnore kobul gorí lo Allah. Ulama, tulaba, talibe elom Allah. Ai Allah, madrasa wala, morkoz wala zara fikir gorer, tarar amolor maze borkot nosib gorí diyo Allah. Daktor, mastor, injiniyar ól ze ze laine mehénnot gorer, dinor maze kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Waz fora di tarar sokol monor aca, dilor acare fura gorí diyo Allah. Bibire zamair hédmot goríya banai diyo, zamaire bibir hédmot goríya banai diyo Allah. Tarar fuainore aró nekkar, dindar, porhézgar banai diyo Allah. E gór iyanor maze din din unnoti torokki nosib gorí diyo Allah. Halali bábe solibar, solaibar toufik diyo Allah. Jonnoti foribar banai diyo Allah. Mori giyé din beggún sóho, family sóho beggúnore jonnotor meheman banai diyo Allah. Ai Allah, onor hañse céc foriyad Allah. Ar gulamiyotor zindigir maze hotodin rakiba Allah, beggúnottú Arkanor zomin saibolla arzú lage. Onor hañse céc foriyad, ar no raikko, deri no goijjo, manúic Amerikar muhábbot golai felaibo dilot. London, Kanada, Japan, Iuropor muhábbot kolbot dhuki zaiboi. Allah, zoldi, zoldi, zoldi Arkanor rastare asan gorí do Allah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí loiyo Allah. Biyaraimma ólore cifaye kamil ajila nosib gorí diyo Allah. Ek baballai dua sai, stroke goijje, haspatalot asé, cifaye kamil ajila nosib gorí diyo Allah. Añárar ma baf, dada dadi, nana nani, bái boinani ól, ma boinani ókkol zara biyaraimma, ó Malik, cifaye kamil ajila nosib gorí diyo Allah. Añára zara hát tulli, baire bútore beggúnore Allah, dindar, nekkar, porhézgar banai diyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.